сонуннары көрөҕүт студияҕа Александра Черноградская үлэлиибин үтүө сырдыны. Дьокуускай куоракка будущее снабжение үһүс Арктикатааҕы форум буолуо. Тэрээһин Арктика зонатыгар орто анал профессиональнай үөрэхтээһиҥҥэ болҕомтону уурар сыалтан ыытыллар. Форум орто анал үөрэх кыһаларын устудьуоннарыгар уонна үрдүкү кылаас үөрэнээччилэригэр туһааннаах программалары билэргэ, бэйэлэригэр сөптөөх идэни талалларыгар, үлэ биэрээччилэртэн утары көрсөн олорон интэриэһиргиир боппуруостарыгар хоруйларга төһүү буолуо. Маны тэҥэ дискуссиялар, мастер-класстар, үлэ дьаарбаҥката ыытыллыа. Арассыыйа Президенэ Владимир Путин үлэ биэрээччилэр 14-дэриттэн 18-тарыгар диэри саастаах оҕолору сайыҥҥы сынньалаҥ кэмигэр өрөбүл күннэргэ эбэтэр бырааһынньык күннэргэ үлэлэтэллэрин көҥүллүүр туһунан сокуоҥҥа илии баттаата. Сокуон быһыытынан үлэ биэрээччигэ оҕолору өрөбүллэргэ, бырааһынньык күннэригэр судаарыстыбаннай өйөбүлүнэн туһанар федеральнай эбэтэр эрэгийиэннээҕи ыччат оҕо түмсүүлэригэр киирбит устудьуоннар этэрээттэригэр үлэлэтэллэригэр быраап бэрилиннэ. Федеральнай сокуон 2025 сыл балаҕан ыйын маҥнайгы күнүттэн күүһүгэр киириэ. Национальнай библиотекаҕа Аҕа дойдуну Улуу Кыайыытын аҕыһуон сыллаах үбүлүөйүгэр анаммыт экспозиция арылынна. Быыстапка ааптарынан педагог, краевед, энтузиаст, коллекционер Тимофей Никифоров буолар. Быыстапкаҕа нумизматика, фалеристика уонна филателия областарын экспонаттара турдулар. Тимофей Никифоров мэдээллэри, открыткалары, кэмбиэртэри, манньыаттары муһар, Сэбиэскэй Союз дьоруойдарын туһунан кырдьыктары, чахчылары сөргүтүүнэн дьарыктанар. Бэйэм эһэм туһунан Максимов Гаврил Николаевич кини боллоҕуна сэриигэ баран сураҕа суох сүппүтэ. Ол материалларын аҕалбытым. Кини Старая Русса куоратынан сылдьан үс төгүл ранее буолбут эбит. Ол суруга, суруга уонна туох баар Киев куорат аннытыгар плацдармҥа төрдүс ранениетын ылбыт. Онтон август ыйга төрдүн төрт сыллаахха пропал без вести диэн биллэрии кэлбиэтэ. Ылбаҕай ырыаһыт мелодист Анастасия Варламова саха көрөөччүтүн кутун тутуон туппута. Кини айбыт ырыаларын түмэн алаас алгыстаах ырыалара диэн саҥа хомуурунньукка киллэрэн, тыһыынча ахсаанынан бэчээттээтилэр. Анастасия Варламова айар үлэтигэр анаммыт ырыанньыгы бүгүн Дьокуускай олохтоохторугар билиһиннэрдилэр. Автор бу иннинэ хомуурунньугу Мэҥэ Хаҥалас улууһун үс бөһүөлэгэр Сыымахха, Бэдьимэҕэ уонна Төхтүргэ кэпсээбитэ. Ырыанньык атын ырыанньыктартан уратыта диэн эдьиий Настаа бэйэтин духовнай нэһилиэстибэтиттэн хомуллан, рукопиһыттан хомулланнар ырыалара киирдилэр. Записьтарыттан аудио, видео записьтарыттан ырыалара нотаҕа тиһиллэннэр киирдилэр. Эдьиий Настаа сүүстэн тахса ырыалаах, онтон ноталаммыт 60 ырыа ноталанна. Онтон уонна биллибэт ырыалара киирдилэр, хоһоонноро киирдилэр. Щелкунчик туруору остуоруйа алыптаах дойдутугар хас биирдии көрөөччүнү угуттуо. Тыйаатыр артыыстара балеты саҥалыы тыыннаан таһаарары бэлэмнииллэр, туруоруу композитор Петр Чайковскай 185 сыллаах үбүлүөйүгэр ананар. Бастакы састаапка сүрүн оруоллары опера уонна балет тыйаатырын солистара Анастасия Платонова уонна Сарыал Афанасьев толоруохтара. Премьера муус устар хүрбэ түөрт уонна хүрбэ биэс күннэригэр буолуо. Хабыс саҥа балет болар буолан таххар бу Щелкунчик декорацияларбыт, көстүүмнэрбит барыта хабыс саҥа үҥкүүбүт хаҥа буолар. Онон бу премьераны 195 сааһыгар Чайковскийга үҥкүүлүөхтээхпит. Күһүн былаана ол фестиваль буолар Чайковского ол онно Щелкунчигын көрдөрүөхтээхпит бу хаҥа туруора туруора турабыт. Бу чааска тахсыахтаах аноммут итинник аныгы сэпииргэ көрсүөххэ диэри. Үтүө санданан телевизоры көрөөччүлэр, бастан туран иэхсит ийэ кутун сылынан уонна тапталы кэрэни төрүттээччи, оҕо кутун аҕалааччы айыыһыт ийэ кутун ыйа үүммүтүнэн эҕэрдэ буоллун. Быйылгы Былаҕачыанайап таҥара күнүгэр түүнүн тоҥорбокко үс градус сылаас этэ. Дьокуускайга эбиэккэ дылы чараас былыттаах, эбиэттэн киэһэ күннээх сылаас күн турбута. Илин эҥэр Бүлүү улуустарыгар былыттаах хаардаах күннэр турбуттара. Өрүс эҥэрдээх улуустарга ыраас, сылаас күн турда. Быйыл сааспыт улахан хатаана суох уулаах-хаардаах саас буолсу. Муус устар ый үһүс декадатыгар Күүскэ ириэрэн уу хаар кэлииһик. Уонна ый бүтүүтэ ардаан кыстык хаарын эмискэ ыытыыһык. Ыам ыйын киин улуустарга хара сиргэ көрсүһүкпүт. Бу ааспыт күһүн дэлби ардаан, хаардаан сир олох тот сытар. Онон быйыл эмискэ ириэрэн уу лаппа кэлэн быһыттарга, суолга-иискэ улахан алдьатыыны оҥоруһук. Онон эрдэттэн бэлэмнэнэн быһыттары бөҕөргөтөргө, уу ылар сирдэригэр дьону, сүөһүнү, көһөрүүнү былааннаан ыыта турар ордук буолуо этэ. Муус устар ый 12 күнүттэн муус устар 17 күннэригэр дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Ол курдук, Илин эҥэр улуустарга буһу-буотаарга түүҥҥү өттүгэр 74 градус тымныы, күнүһүн 6 градус тымныы, онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 11-9 градус тымныы, күнүһүн 1-3 градус сылаас буолар. Уонна субуота күн хаардаах буолар. Аны киин улуустарга. Киин улуустарга бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 10-14 градус тымныы, күнүһүн 3 уонна 0 градус тымныы, уонна сэрэдэ чэппиэр күн түүнүн 17 градус тымныы, күнүһүн 3-4 градус сылаас буолар. Сөҥүүтэ суох. Бүлүү өҥөр улуустарга, Бүлүү өҥөр улуустарга субуота өрөбүл күн түүнүн 14, 13 градус тымныы, күнүһүн 2-1 градус тымныы, онтон сэрэдэ чэппиэр күн түүнүн 10, 11 градус тымныы, күнүһүн 3-5 градус сылаас, уонна сэрэдэ күн хаардаах ардах сигирээн буолар. Аны соҕуруулар хаалустарга. Соҕуруулар хаалустарга суббота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 10-16 градус тымныы, ону таһынан күнүс 2 градус тымныы, 2 градус сылаас буолар. Онтон сэрэдэ чэппиэр күн түүнү 4-5 градус тымныы, күнүһүн 3-6 градус сылаас буолар уонна өрөбүл күҥҥэ эмиэ хаардаах ардах. Аны Өймөкөөҥҥө, Өймөкөөҥҥө субуота өрөбүл күн түүнүн 8-9 градус тымныы, күнүһүн 4-1 градус сылаас буолар. Онтон сэрэдэ чэппиэр күн түүнүн 5-8 градус тымныы, күнүһүн 3-4 градус сылаас буолар. Уонна Өймөкөөҥҥө өрөбүл күн хаардаах буолуоҕа. Аны Дьааҥы улуустарга. Дьааҥы улуустарга дьэ бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 16-9 градус тымныы, күнүһүн 1-2 градус сылаас буолар. Кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 12-14, күнүһүн тымныы уонна күнүһүн 1-2 градус сылаас буолар. Ону таһынан дьэ бу Дьааҥы улуустарга субуотаҕа, өрөбүлгэ, бэнидиэнньиккэ, оптуорунньукка, сэрэдэҕэ барыта бу күннэргэ улахан сис былыт кэлэн хаардаах күннэр буолуохтара. Халыман дигир улуустарыгар бу суббота өрөбүлгэ түүҥҥү 9-7 градус тымныы, күнүһүн 5-3 градус сылаас буолар. Онтон сэрэдэ чэппиэр күн түүнүн 8-9 градус тымныы, күнүһүн 4-3 градус сылаас буолар. Дьэ уонна Халыма Индигир эҥэр улуустарга бу өрөбүлгэ, бэнидиэнньиккэ уонна вторникка эмиэ хаардаах күннэр тураллар. Дьэ аны Арҕаа Арктика улуустарыгар. Арктика улуустарыгар манна субуота өрөбүл күн түүнүн 18-17 дьэ республика үрдүнэн саамай тымныы улуус буолар. Күнүскү өттүгэр 12-13 градус тымныы. Онтон сэрэдэ чэппиэр күн түүҥҥү өттүгэр 19-18 градус тымныы. Күнүһүн 12-9 градус тымныы буолар. Дьэ уонна оттон күммүтүгэр эмиэ дьолох бу уопсайынан муус устарыйбыт олох барыта күммүтүгэр улахан эстиилэр буолан сабыдыала наһаа улахан. Онон гемоиднай күннэр наһаа элбэхтэр. Дьэ бу билигин субуотаттан саҕалаан баран кэлэр четвергылы барыта кыһыл кыһыл уолаата түөрт үс бааллаах диэн буолар. Субуота күн үс бааллаах, баскыһынньы күн биэс бааллаах, понедельник күн түөрт бааллаах, оптуорунньук күн үс бааллаах, уонна чэппиэр күн үс бааллаах. Улахан бу туох күн эстиитин охсуулара кэлиэхтэрэ. Онон бука диэн дьэ манна сэрэхтээх буолун, ыраатыман, эмкитин чугас тута сылдьын уонна ити кырдьаҕас дьоннорго этэбит. Ону таһынан тон бу суоппар айанныыр дьоннор суолга олус сэрэхтээх буолун. Дьэ, аны ыйтан тутулуктаах сүбэлэр. Ыйтан тутулуктаах сүбэлэрбит оҕуруотчуттарга дьэ билигин ровно туох олордор кэм, арассаада олордор кэм, онон дьэ бу ханнык күннэргэ киһи олордуон сөбүй диэн, үчүгэй күннэр диэн бу муус устар 11, 12, 14, 15 күннэрэ, онто олох куһаҕан күн олордуллубат күн 13 сыла. Онон 13 сыла тугу олордуман, олордохпутуна да мантыгар тахсыа суоҕа. Онто балыксыттар дьэ бу күннэргэ бараары турунан аһдьыр булуохтаахтар, ол иһин бу субуота уонна өрөбүл күннэргэ биэһэн үс биэһэн бааллаах ити кыра баал диэн аатырар, онон балык ортону аннынан тутар кэмэ. Сайдам саналаах сахам дьоно, уол оҕо кутун ох оҥорон уҥа хонноҕор кыбыммыт, кыыс оҕо кутун кыптыый оҥорон хаҥас хонноҕор кыбыммыт, көмүс ньээк уйан олохтооччу таптал таҥарата, дьиэ кэргэн төрдө, айыыһыт ийэ хотун Бэттэх көрөн мичик гын. Тускул. Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун. Аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Үтүө күнүнэн! Саха сирэ хаһыат саҥа нүөмэригэр тугу ааҕабыт? Сунтаар улууһун Арыылаах нэһилиэгин дьонун-сэргэтэ фроҥҥа уонна тыылга Улуу Кыайыыны уһансыбыттара. Бастакы хомуур 1941 сыл атырдьах ыйын 30 күнүгэр буолбута. Эдэр кыанар уолаттар, ыал аҕалара бары туруу үлэһит дьон ыҥырыллыбыттара. Бүлүү уута түһэн, Сунтаар оройуонуттан 800 буолан балаҕан ыйын 5 күнүгэр сатыы туруктаҕа барбыттара. Бу туһунан сиһилии суруналыыс Ангелина Васильева «Барыта кыайыы туһугар» ыстатыйатыгар ааҕыҥ. Амма удьуор ууһа Алексей Скрябин мэҥэ оҥоһуктары оҥортоон аата өрөспүүбүлүкэҕэ киэҥник биллэр. Түөрт мэҥэ оҥоһугу оҥортообутуттан үһэ Амма, Чурапчы, Мэҥэ Хаҥалас тыатын сиригэр олохторун анаабыт үлэ дьоруойдарыгар анаммыттар. Маны таһынан хомус түмэлигэр Алексей Петрович хомуһун курдук охсуулаах хомус суох диэн түмэл үлэһитэ Кия Аммосова этэр. Уйулҕа үлэһиттэрэ бэлиэтииллэринэн, санааҕа онооҕулларар киһи түргэнник сааһырар эбит. Кини аһын туттуммат, успуордунан дьарыктаммат. Оттон эт-сиин эрчимэ суох буоллаҕына, ханнык да сыаналаах кириэм көмөлөспөт эбит. Суруналыыс Ульяна Захарова аныгы үйэҕэ ким да кырдьыан баҕарбат диэн суруйар. Бу көстүү ордук кэрэ аҥаардары долгутар. Омуна суох билигин отуттаах да, биоҕонноох да дьахтары араарымыахха сөп. Кэнники кэмҥэ Саха Республикатын үтүөлээх артыыската Майя Слепцованы Уот Дьулустаан сериалга оонньообутунан билэбит. Кини Национальнай библиотека сайтыгар Эбээ Майя диэн саха суруйааччыларын айымньыларын, остуоруйаларын илинэн кэмигэр ааҕан үйэтитэр бырайыактаах. Маны тэҥэ кини хос куолайдааҕын билэҕит дуо? Кини ситим, кырдьыбат сүрэх дьол, сүлүһүннээх таптал, Уот Дьулустаан киинэлэргэ, сериалларга уһуллубута. Хаһыат бүгүҥҥү дьоруойа Майя Слепцова. Бу уонна даатын суруйуулары хаһыат бээтинсэтээҕи нүөмэргэр ааҕыҥ. Көрсүөххэ диэри. Үтүмэн үөрүүлээх, саргылаах сарсыарданан бука барыгытыгар эҕэрдэ буолуохтуну киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо эһиги саҥа күн биэрии бүгүҥҥү таһаарыытын көрөҕүт. Студияҕа ыыта кэллим ыытааччы Аскалон Сэмэнэп. Бүгүн муус устар 11 күнэ, сэттиэлэбит күнэ, чөл күн буолар. Бука барыгытыгар ситиһиилээх, таһаарыылаах үлэ күнүн баҕарабыт. Эстетигүлүтүө сарсыарданан саҕаламмыт саҥа күнүнэн букабаргытыгар эҕэрдэ буолуохтун истиҥник саныыр көрөөччүлэрбит уонна бүгүҥҥү кэрэ күҥҥэ баҕарыам этим букабаргытыгар бары үчүгэйи, кэрэни, сырдыгы уонна биһиги быһа эпииргэ үлэлии турарбытын санатабын. Куйаар ситимҥэ баар нүөмэрдээхпит. Манна эһиги бэйэҕит сэмэй илдьиттэргитин, итии истиҥ тыллардаах эҕэрдэлэргитин, сонуннаргытын ыытыаххытын сөп. Бириэмэ быыс буллахпытына, эпиир кэмигэр ааҕан иһитинэрэргэ бэлэммин. Уонна дьэ биһиги корреспонденнарбыт араас улуустар олохторун-дьаһахтарын сүрдээх үчүгэйдик биһиги бу биэриибитигэр сырдаталларын көрөн бары даҕаны кэрэхсии көрөр буолуохтаахпыт. Онон дьэ биир оннук түгэни харахпытыгар көрүөххэйиҥ күөх экраҥҥа. Дьэ ол курдук Кэбээйи улууһун Лүксүгүн сэлиэнньэтэ улуус кииниттэн 200-тэн тахса километр ыраах сытар үтүө түөлбэ буолар. Баай хара тыалардаах, көмүс хатырыктаах эбэлэрдээх, суугунуур бэс мас чагдалаах, кырылас кумах дьиэрэйэр ырыалаах дойдуга үлэһит хааннаах, айылҕаттан талааннаах дьон утуйан олохсуйбуттар. Төһө да тэйиччи сиргэ тайаан сытар буоллар, сайдыыны кытта тэҥҥэ хаамсар улуус биир бастыҥ көрдөрүүлээх сэлиэнньэтэ диэн эрэллээхтик ааттыахха сөп. Ол курдук олохтоох дьаһалта уонна нэһилиэнньэ уопсай туруорсууларынан 2019 сыллаахха өр сыллаах баҕа санаа буола сылдьыбыт саҥа оскуола дьиэтэ үлэҕэ киирбитэ. Бу үөрүүлээх түгэн буолуон биир сыл иннинэ Мындыр толкуйунан култуура киинэ, хонтуора, бибилэтиэкэ тупсаҕай көстүүлээх холбоһук алаһа дьиэлэммиттэрэ. Кэлиҥҥи сыллары көрөр буоллахха, 2022 сыллаахха тыа сирин гаастааһын бырагырааматыгар киирсэннэр, саҥа дьиэлэр тутуллубут кэккэ уулуссаларыгар күөх төлөн уота сандаара умайбыта. Сыллата араас таһымнаах граннарга, бырагыраамаларга, социальнай контрактарга көхтөөхтүк кытталлар. Лүксүгүннэри киһи хайгыы көрөрө диэн дойдуларыгар сүрдээх бэриниилээхтэр. Ыччаттара төрүт түөлбэлэрин сайыннараллар, оҕону, урууну тэнитэн инникигэ кэскиллээҕи кэрэһэлииллэр. Нэһилиэгэ икки бөһүөлэктэн турар. Ол курдук бу Лүксүгүн бөһүөлэгэ айылҕата турар миэстэтэ Килекалаах кылы иитиигэ табыгастааҕынан Роспотребсоюз Холбос линиятынан 1949 сыллаахха бөһүөлэги уонна звероферманы төрүттээбит гражданскай сэрии кыттыылааҕа Ленин орденын кавалера Кралин Алексей Евсеевич буолар. Ол кэмнэртэн 2017 сылга дылы бөһүөлэк күөх кырса иититинэн дьарыктанан олорон салҕыы үүнэр, сайдар кыаҕы ылбыта. Кэлиҥҥи кэмнэргэ Лүксүммүт бөһүөлэгэ сайдан, нэһилиэнньэтэ ахсаана 235 киһиэхэ тиийдэ. Оҕобут ахсаана 75 оҕо, оскуолаҕа үөрэнээччибит чордон 5 оҕо үөрэнэр. Бөһүөлэкпитигэр биир сүрүн оттон боппуруоспутунан спортзалбыт суоҕа буолар. Ону спортзалбыт проегыттан билигин барыта бэлэм курдук эрээри, бу ыарахан кэмҥэ үп-харчы тиийбэтинэн диэн 2026 сылга көстө. Онон инникитин спортзалбыт тутуллан, баҕа санаабыт туолуо диэммит эмиэ эрэллээхпит. Маны тэҥэ ФАП тутуута былааҥҥа турар. Онтон бөһүөлэкпит олохтоохторо анал байыаннай дьайыы саҕаланыаҕыттан араас акцияларга, гуманитарнай көмөлөргө куруутун туора турбакка көхтөөхтүк кутталлар. Ол курдук 2024 сыл ахсынньы ыйга бу бэйэбит уолбут ЛНР, ДНР, Запорожье поисковигынан үлэлиир буолан, бэйэбит бу олохтоох дьаһалта көҕүлээһининэн нэһилиэнньэбит күүскэ турунан бэйэбит буойуттарбытыгар посылка илдьэн кэлбиппит. Бүгүҥҥүбүт бигэ, сарсыҥҥыбыт саргылаах буоларын туһугар бөһүөлэк үлэлиир-хамсыыр. Дьэ бу курдук Кэбээйи улууһун биир кэрэ сирэ, уота, Арыктаах нэһилиэгин Лүксүгүн сэлиэнньэтэ бэрт сэргэхтик үлэлии-хамсыы олорорун көрөн наһаа астынныбыт, үөрдүбүт уонна кырдьык ыраахпыт диэн санаарҕаабаккалар бу сайдыыны кытта тэҥҥэ хардыылаан иһэллэрэ уонна оттон сүрдээх элбэх бу социальнай вопростары туруорсаллара кырдьык хайҕабыллаах. Онон дьэ Лүксүгүннэргэ барҕарыыны дойдугу түүнэ сайда чэчирии чэлгийэ турдун диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Уонна дьэ биһиги бу биэриибитигэр уопсайынан бу тыыннаах дьону корреспонденнары көрдөрөрүнэн эрэ буолбакка, оннооҕор аныгы кэмсиэринэн оҥоһуу өйү эмиэ туттабыт. Дьэ ол курдук күн аайы биһиги биэриибитигэр оҥоһуу өйдөрбүт эмиэ сюжет оҥорон таһаараллар. Олортон биирдэстэрин билигин сотору кэминэн көрүөхпүт. Онтон тиэмэтигэр киирэр буоллахха, бука бары дьиэлээхпит, ол дьиэбит тугунан ылыллыбытай, саамай сөп ипотека. Дьэ, 2025 сыл маҥнайгы кыбаарталын түмүгүнэн Арассыыйа олохтоохторугар ипотека ылар интэриэс аччаабыт эбит. Ипотека ылааһын ахсаана былырыыҥҥыттан икки төгүл аччаабыт бэлиэтиир буоллахха. Бу дааннайдары дом.рф диэн дьиэ-уот эйгэтигэр финансовай сайдыы института иһитиннэрэр сиһилии оҥоһуу өй кэпсиир. Үтүө күнүнэн Арассыыйа бааннара тохсунньуттан саҕалаан кулун тутарыгар диэри 146 тыһыынча ипотечнай кирэдьиити уопсай сууммаҕа 612 миллиард солкуобайга биэрбиттэр. Кирэдьиит ахсаанынан былырыыҥҥы көрдөрүүттэн 49 быраһыанынан намыһах. Оттон харчынан 42 быраһыанынан судаарыстыбаннай өйөбүлүнэн ылыллыбыт кирэдьиит ахсаана 87 тыһыынчаҕа тэҥнэстэ. Бу былырыыҥҥыттан 40 быраһыанынан намыһах. Льготнай кирэдьиит уопсай ахсааныттан 90 быраһыана, ол эбэтэр 70 тыһыынча кирэдьиит дьиэ кэргэн ипотекатын бырагыраамматынан ылыллыбыт. Аналитиктар ипотека ылааһынын түһүүтүн үгүс льготнай бырагыраамма түмүктэммитинэн, ону таһынан ырыынагынан ставка аһары үрдүгүн кытта ситимнииллэр. Оттон mail.ru портал ипотеката суох сурутааччыларыгар опрос ыыппытынан үгүстэрэ 76 быраһыана үп-харчы боппуруоһуттан тутулуктаналлар эбит. Бу ыйытыыга кыттыспыт дьонтон 21 быраһыана куортамнаан олорор. Үп-харчы өттүнэн тутулуктаныы таһынан кэккэ биричиинэлээх дьон баар эбит. А биир сиргэ олороллорун сөбүлээбэттэр. А көһө сылдьары ирдиир үлэ. А ипотекаҕа киирсиэхтэрин баҕарбаттар. Опроска Арассыыйа араас регионнарыттан 5 тыһыынчаттан тахса киһи кытынна. Күндү көрөөччүлэрбит, муус устар иккис өрөбүлүгэр Саха сиригэр Уол күнэ бэлиэтэнэр. Уол оҕо дьоллоох, соноос ат соргулаах. Уол аҕа ууһу салҕааччы, тулхатыйбат тулааһын, өстүбэт өһүө уонна биллэн турар дойдуну көмүскээччи буолар. Айыы оҕолорун сыдьаайа диэн кэрчик ыытааччылара уол оҕо туһунан Айыы кыһата национальнай гимназия сиэргэ-туомҥа учуутала, оскуола сэһэнньитэ Наталья Николаева Айыы сандалыны кытта сэһэргэһиилэрин көрүөххэйиҥ. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Мин аатым Эрэт. Мин аатым Сандаара. Уол оҕо эр киһи дьиэ кэргэн дурдата-хаххата эркинэ эрэлэ буолар. Бүгүн биһиги күндү көрөөччүлэр уол оҕо туһунан кэпсэтиэхпит. Ол туһунан оскуолабыт сэһэнньититтэн, сири-туому үөрэтэр учууталыттан Наталья Анатольевнаттан ыйытыахпыт. Наталья Анатольевна үтүө сарсыарданы. Үтүө сарсыарданы. Уол оҕо төрөөтөҕүнэ суор үөрэр диэн өс хоһоонун быһаарыаххыт дуо? Уол оҕо эр киһи кини улааттаҕына булчут буолуо, ол курдук уолу кыра оҕо эрдэҕиттэн бултуурга, туһахтыырга үөрэтэллэр. То кини айылҕаны кытта сибээстээх буолан эр киһиттэн күнү кытта ситимнээх, ол курдук кини хамсатар күүһү, күүстээх сүрү илдьэ сылдьар. Ол иһин бултуу бардаҕына кини хайаан даҕаны айылҕатын кытта алтыһан аһатыахтаах, сирин-уотун кытта алтыһыахтаах ол иһин суорга эмиэ булдуттан бэрсиэ диэн ити өс хоһооно баар. Уол оҕо бэйэтигэр эрэллээх, бөҕө тирэхтээх улаатарыгар сүрүн сабыдыалы туох оҥороруй? Уол оҕоттон айылҕаны кытта наһаа күүстээх ситимнээх буолуохтаах. Ол курдук айылҕа эйгэлэрин, бу иччилэри кытта кини орто дойдуну ситимниир, тыыны үүннэрэр, уһанар күүстээх. Олото кини олоҕу тыыннаах олоҕу хатаан уһаныахтаах, үүннэриэхтээх, салайыахтаах, ону кыра эрдэҕиттэн кини айылҕа тыыныгар иитиллиэхтээх. Билиҥҥи үйэ таһымыгар уол оҕото хайдах буолуохтааҕый? Уол оҕоттон эрэллээх эркин буолуохтаах, ол курдук кини ул хамсатар күүһү илдьэ сылдьар буолан кини улааттаҕына ыал аҕата буолуоҕа, онтон эһээ буолуоҕа, ол онно бэлэмнээх курдук бэйэтэ эмиэ хатаан оҕону иитэр, көрүүлээх, истиилээх, улаата баҕа санаата эмиэ ол тула буолуохтаах. Ол курдук кини спордунан дьарыктаныахтаах, бэйэтэ толкуйдуур санаалаах буолуохтаах, этэр этиилээх буолуохтаах. Ханнык успуорт көрүҥнэрэ уол оҕону бары өттүттэн сайыннарыан сөбүй? Спорт көрүҥнэрэ оттон мин көрөйдүүрбүнэн многоборье ордук дии саныыбын. Ол көрүҥҥэ барыта киирэр, хапсаҕай да баар, ол онно тутум эргиирэ да баар, ыстаныы да баар, сыал ытыы да баар, онон многоборье бары өттүнэн тутум эргиир эмиэ баар, бары өттүнэн бу уол оҕону сайыннарар дии саныыбын. Уол сыалын-соругун олоҕор хайдах туруоруохтааҕый? Кини инникитин көрө үөрэниэхтээх, өтө көрө үөрэниэхтээх уол оҕо. Ол аата кини бу хассым хайдах күн буоларый, бу кини айылҕаны кытта алтыһартан таһынан өссө бэйэтэ эмиэ өйө, ол аата мышлениета хайдыылаах буолуохтаах өтө көрүү диэн оттон кини бу туох баар хаҥа кэлбит технологияны барытын баһылаан, көрө-билэ сылдьыахтаах, ол аата кэтээн көрүүтэ наһаа күүстээх буолуохтаах, наблюдение диэн курдук олону кэтээн көрөн кини бу инники олох хайдах буолуоҕун, ол олоххо хатаан бассардык хамсанан, түргэн оҕустук хамсанан, түргэн оҕустук ону бассар гына, ону то бэйэтэ эмиэ дьиэ кэргэн аҕа баһылыга буоларын быһыытынан кини оҕону хайдах иитиэхтээх туһунан, ону эмиэ кини билиэхтээх. Наталья Анатольевна, уол оҕолорго туох баҕа санаатын этэй? Уол оҕоттон бэйэтигэр эрэллээх буолуохтаах, оннуттан өйдөөх буолуохтаах. Кини өй сэттэ таһымын илдьэ сылдьар, муудараһы илдьэ сылдьар. Ол курдук кини хоодуот хорсун буолуохтаах. Кэпсээнин иһин махтал. Манан биһиги кэпсэтиибитин түмүктүүбүт. Эһигини кытта буоллубут Сандаара уонна Эрэл. Көрсүөххэ диэри. Кырдьык, уол оҕо инники эрэлбит, кэнчээрибит, онон уол оҕолоох ыалларга биһиги бу буолаар турар бэлиэ күнүнэн эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Үөрэ-көтө сылдьыҥ, оҕолоргут кэскиллээх дьон буоллуннар диэн баҕа санаалаахпыт. Дьэ, дьиэҕитигэр эбэтэр үлэлиир сиргитигэр эбии иккис хос кабинет наада буоллаҕына, Арко мебель компанияттан алюминиевай профильтан перегородка сакаастааҥ. Эбэтэр ыскаап, гардеробнай хос Арко үлэлээбитэ 18 сыл буолла. Кыра кэм иһигэр бэйэлэрин сыахтарыгар удабыр сыанаҕа перегородканы оҥоруохтара. Ханнык баҕарар улууска ыыталлар социальнай ситимнэргэ Арко мебели КТ диэн аатынан булуоххутун сөп. Түлүпүөннэрэ 8914 294 42 33. Дьэ, биһиги эҕэрдэҕэ киириэххэ, Үөһээ Бүлүүгэ олорор сиэммитигэр уолбутугар, бырааппытыгар, убайбытыгар Никифоров Андрей Денисовичка төрөөбүт күҥҥүнэн эҕэрдэ истиҥин ыытабыт, баҕарабын, кытаанах доруобуйаны, үчүгэй үөрэҕи, үөрэр-көтөр оҕо сааһы Үөһээ Бүлүүттэн эбэҥ эһэҥ, ийэҥ, аҕаҥ, балтыҥ, Миирнэйтэн эдьиийиҥ уонна эдьиийиҥ Джессика диэн суруйаллар. Үтүө хассарданан хассардаҥ оһоннары салгыыбын. Муус устар 15 күнүттэн Дьокуускай куоракка оҕо уһуйааннарыгар путевкалары биэрэн саҕалыахтара. Билигин куорат уһуйааннара балтара саастарыттан 2389, үстэриттэн үһэ 2317 оҕону ыларга бэлэмнэр. Дьокуускай куорат үөрэҕирии бырабылыанньатын салайааччыта Мария Петрова бэлиэтээбитинэн, Өскөтүн үс сыл ыннараа өттүгэр кыра саастаах оҕолорго аналлаах түөрт бөлөх баар буоллаҕына, билигин 117 бөлөх үлэлиир. Хантар буоллахха Госуслуги порталга муус устар маҥнайгы күнүттэн маҥнайгы кылааска сурутуу саҕаланна. Быйылгы үөрэх дьылыгар биэс аҥаар тыһыынча оҕо маҥнайгы кылааска киириэ. Земскэй учуутал программаҕа кыттарга сайаапкалары ылыы муус устар 15 күнүгэр диэри уһаата. Земскэй учуутал программа квалифицированнай учууталлары тыа оскуолаларыгар үлэлэтэргэ туһаайыллар. Кинилэргэ бу оскуолаҕа 5 сыл үлэлииллэр, итиэннэ 2 миллион солкуобай кээмэйдээх үбүнэн толуйун ылаллар. Саҥа үөрэх дьылыгар республика ыраах, кытыы сытар нэһилиэктэрин оскуолаларыгар 11 саҥа учуутал үлэлии тиийиэҕэ. Бу күннэргэ Аммаҕа Саха Республикатын национальнай библиотекатын сүүс сыллаах үбүлүөйүн көрсө Илин эҥэр библиотечнай тиһигин үлэһиттэригэр икки күннээх семинар тэрилиннэ. Тэрээһин сүрүн сыалынан библиотечнай пуонданы көрүүгэ-харайыыга опыт атастаһыыта буолла. Манна национальнай библиотека бэрэстэбиитэллэрэ библиотека сүрүн баайын кинигэлэри, хаһыаттары тыа сирин условиятыгар хайдах быһыылаахтык харайарга сүбэ-ама биэрдилэр, маастар-класс тэрийдилэр. Биһиги ити 2021 иһин сылтан хагалаан бу центральный библиотека филиаллар модельнай библиотекаларга бу республиканскай конкурстарыгар кыттан ситиһилэрдээхтэр. Книжный фондаларбыт бу хайдах харыстыырбыт, инникитин хайдах бу бэрийэн, реставрациялаан диэбиккэ үрдээх элбэх итиннэ переплетугар элбэх ирдэбиллэр бааллар. Онно бу национальный библиотека специалистара кэлэннэр бу илин эҥэрдээҕи библиотекардарга бэйэлэрин опыттарын тастан, атастаһаннар, үөрэтэннэр үрдээх туһалаах семинар буола турар. Муус устар уон күнүгэр сахаттан маҥнайгы итэтийбит композитор, музыковед, бөдөҥ общественнай деятель Марк Жирков төрөөбүтэ 133 сыла. Кини 1892 сыллаахха Бүлүү куоратыгар күн сирин көрбүтэ, онуоха бүгүн саха ырыата, музыкальнай култуурата, фольклора баар буоларыгар, сайдарыгар итиэннэ үрдүк таһымҥа тахсарыгар туох баар билиитин уурбут киэҥ туттар биир дойдулаахтарын Марк Жиркову бүлүүлэр ахтан санаан ааһаллар, махтана, сүгүрүйэ, киэн тутта кини паапатыныгар сибэкки дьөрбөтүн уураллар. Бүлүү улууһугар композитор аатын үйэтитиигэ кини олоҕун, айар үлэтин чинчийиигэ үлэ былааннаахтык барар. Биһиги улууспут дьаһалтатын баһылык Сергей Николаевич Винокуров тэрийиитинэн Маржиков үлэтин, олоҕун үөрэтиигэ, үйэтитиигэ элбэх дьаһаллар ыытыллаллар, элбэх кинигэлэр таҕыстылар. Уоннаттан биһиги Марк Жирков бастакы операларын Сыгый Кырнаасыр уонна Ньургун Боотур народный бырайыак быһыытынан туруордубут, онон киэн туттабыт. Кини саха норуотугар бу музыкаҕа оҥорбут үтүөтэ үйэлэр тухары үөтүйэ турду. Москуба куоракка маҥнайгытын муус устар ыйга саха муодатын күннэрэ ыытыллыа. Манна Саха сирин түөрт бренд буолбут таҥастарын дьон дьүүлүгэр таһаарыахтара. Тэрээһин иитинэн Саха сирин дизайнердара Москуба стилистарын уонна моднай экспертэрин кытары көрсүөхтэрэ. Маны тэҥэ креативнай экэниэмикэ сайдыытыгар туһуламмыт дискуссия ыытыллыа. Маннык тэрээһин өрөспүүбүлүкэ муода эйгэтигэр үлэлиир талааннаах дьону өйүүргэ, сатабылларын сайыннарарга төһүү буолуо. Бу чаастааҕы хонуммут итинник күҥҥүт ситиһиилээх буоллун. Кэрэни кэрэхсээҥ, үтүнүк ситиҥ, сырдыгынан сыдьаайыҥ, кэлбит кэрэ күнүнэн, саҕаламмыт саҥа сарсыарданан, өссө түгүл бука барыгытыгар үгүрү-сүгүрү, итии-истиҥ төлөннөөх эҕэрдэ булуохтун. Манна куйаар ситимҥэ наһаа үчүгэй хоһоон киирэн сытар, оргуй наллаан эһиэхэ наанаҕын иһитинэриэхпин баҕардым. Тулам үүт маҥан туймаадам сыа хаарынан түүннэри-күннэри сабынна, таһаатын кистэнэн кэбистэ. Сымнаҕас инчэҕэй хаар суол омоонун хаалларда, сырыы-айан кытаатта, сатал курдук дойдуга. Айылҕа бэйэтэ биллэҕэ аһатар-иитэр киһибит, арай биһиги санаабыт таптарбат аҥардас бэйэмсэх баҕабыт. Баҕар хаардыа, самыырдыа, былытын үүрүө, аҕалыа, барытын бэйэтэ дьаһайар, баһылык айылҕа ыйааҕа. Артыымый диэн ааттаах көрөөччүбүт эҕэрдэтин маннык курдук хоһоонунан тиэрдэр. Махтал буолуохтун кырдьык бу бэҕэһээ киэһээҥҥиттэн саҕалаан киин куоракка хаар бөҕөтө түстэ уонна мантан күнүс бу халлааммыт төһө даҕаны үчүгэй турдар син биир оттон бу айылҕа араас түгэннэригэр бэлэм сылдьыаххайыҥ уонна бэйэ-бэйэни убаастаһан суолга-иискэ бука диэн сэрэхтээх буолуоххайын диэн ыҥырыылаахпын сүрдээх халтыраан таһыдьа ол иһин суол быраабылатын барытын тутуһа сылдьаргытыгар суоппар доҕотторбутугар этэбит. Сөп, дьэ онуттан саха иһитин эрэ буолбакка таҥаһын сабын, киэргэлин, симэҕин аныгылыы майгыга сүргүтэн, киэҥ эйгэҕэ тарҕатан, саҥаттан саҥа хайысханы бастыҥнык баһылаан иһэр көмүлүөк компания тэриллибитэ 20 сылынан Тааттаҕа тахсан дьоро киэһэни бэлэхтээтэ. Бу туһунан кэлэр материалга көрүөххэйиҥ. Туой тойугунан туолбут Таатта театрын уораҕайыгар күөсчүт эргиириттэн саҥа айымньы чочуллан тахсар дьикти көстүүтүн сонурҕаан, илии сылаас иминэн алгыстаах иһити айан таһаарар баҕалаахтартан Альбина Павлова уруккуттан үүйэ-хаайа тутар ыра санаатын олоххо киллэрэрдии бэйэтэ тутан-хабан, иэйэн-куойан оҥорордуу анаан-минээн кэлбит. Наар телевизорга маннык ымсыыра көрөр этим. Туох оҥоһуктары оҥороллорун, һэ. Уонна буллаҕына бу маннык биирдэ эмит илиибинэн эрийэн оҥорбут киһи диэн баҕа санаабын, оҕо санаабын толорон бу үөрэнэ кэллим. Харах далыгар туой имиллэн, хомуллан, сылаас ытыс суоһугар иһит буолан сандааран тахсар алыбыгар оҕолуун улаханныын тоҕус уонча киһи куустаран, Идэтийбит күөсчүттэр сүбэлэринэн, ыйан-кэрдэн биэриилэринэн туой иһит эгэлгэ кэрэтин айан, чочуйан таһаардылар. Син уһун айаннаах Игидэй нэһилиэгиттэн алта киһилээх бөлөх эрдэттэн суруттаран, айан тутан, астынан туралларын көрүстүбүт. Молодые профессионалы диэн сыл аайы ыытыллар күрэх буолар, һэ? Бу улууска, республикаҕа онно быйылгыттан хаҕалаабыппыт. Инники бу оҕолору онно кытыннараарыбын мастер-класска кэллибит. Сыһыаннаах оҕолор аҕалаһатаатым һэп. Именно пластилинынан эрдэттэн били пластилин күрэҕин иин оҥорор этибит, онно кыттан миэстэлэһэр иин оҕолор. Чэпчэки оннук оҥорорго. Астыннын да? Айымньыгы көр бастакыгын оҥордун да бу? Көрдөрөр камераҕа. Ээ, туһера. Аа, чеманы кимиэхэ биэрэбитий? Ийэбэр. Анаан минэн кэллибит уонна үчүгэй баай эбит. Наһаа астынныбыт. Үчүгэй баай. Чуть-чуть чэпчэки уонна үчүгэй. Ну, мен бастакыбын бастакы класска оҕорбутум. Мама подругатыгар куоракка, а потом манна үһүспүн оҕордум. Чэпчэки эбит манна. Бу бэлэм иһиттэрин ким баҕалаах Алампа аатынан оскуола учуутала, туойу кытта үлэҕэ оҕолору уһуйар Николай Прокопьевичка илдьэн анал оһоххо буһартаран, иһит үйэлээх буоларын ситиһиэхтэрэ. Дьон бу тэрээһинтэн сүргэтэ көтөҕүллүбүтүн көрөн, чахчы маннык көрсүһүүлэр, алтыһыылар айар эйгэҕэ бэйэни холонуу, үлэҕэ үөрүйэхтээх, бэйэ суолун таба тайанан айар аартыктарын тэлэр, саҥаны киллэрэртэн толлубат, дьону батыһыннарар салайааччылардыын кэпсэтиилэр саҥа санаалары, сонун толкуйдары үөскэтэллэр диэн бэлиэтиибит. Манна олохтоох маастардар даҕаны талааннаах дьоннорто утуйан үөскээбит дойдулара. Оннуттан биһиги киэн туттар дьоммут эмиэ мантан иитиллэн, уһаарыллан, төрөөн таҕыстахтара. Инньэ гынан Таатта сирэ дойдута биһиэхэ бу көмүлүөккэ үлэлиир дьоҥҥо барытыгар, айар-тутар дьоҥҥо хадары маннык сэниэ, күүс, алгыс биэрэр дойдубут буолар. Дизайнер киһи, уруһуйдуур, айар-тутар киһи. Биир эрэ хайысханнан барбат, кини барытыгар айан, айан тутуон баҕарар. Инньэ гынан биһиги бэйэбит үлэһиттэрбитигэр эмиэ оннук возможноһы биэрэбит диэххэ наада. Кинилэр айаллар, туталлар, онтукалара олоххо киирдэҕинэ кинилэр өссө күүһүрэллэр буоллаҕа дии. Онон инньэ гынан Сахабыт сиригэр урбаан эйгэтэ сайдыан баҕарабын. Маастардар өрүү биһигитини кынаттыы сылдьаллара олус наадалаах. Ол гынан баран масштабка, улахан производствоҕа тахсар эмиэ наадалаах дии саныыбын. Онуохаттан биһиэхэ государственнай өйөбүл наада, производственнай өйөбүлэ суох киһи хайдах даҕаны сайыннарбат. Бу хайысхаҕаттан бу ассоциация сделана в Якутии буоламмыт авторскай быраап, интеллектуальнай собственноһы көмүскэнии, харыстаныы, товарнай знактары регистрациялааһын тематыгар ити ассоциациябытынан үлэлиибит. Коммуникацияҕа, алтыһыыга, тилэх тэпсэн олорон кэпсэтиигэ үчүгэй бай идеялар тахсаллар. Онтон хас биирдии салаа бэйэтэ туспа күүстээх. Ол күүһү сомоҕолоотохпутуна биһиэхэ үрдээх үчүгэй бренднарбыт сайдан үүнэн тахсыахтарын сөп. Инньэ гынан кэпсэтии-псэтии, опыт атастаһыыта олус наада. Көмүлүөктүүн күө-дьаа күнү атааран, кэрэҕэ сыстан, бу күн утары ууммут бэлэҕин сүрэххэ иҥэрэн, Таатта дьоно үөрүүнэн туолла, күлүм күннүү күндээрдэ. Жанна Бурмистрова, Степан Тастыров, Саҥа күн, Таатта. Таатта дьонугар сэргэтигэр түгэнинэн туһанан итии-истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит уонна кырдьык улуустарга маны курдук тэрээһиннэр буоллахтарына дьон-сэргэ даҕаны сэргэхсийиэ уонна сырдыкка кэрэҕэ кынаттаныа диэн санаалаахпын. Онон биһиги улуустарбытыгар, түөлбэлэрбитигэр, нэһилиэктэрбитигэр элбэхтэ маннык курдук тэрээһиннэр тиһиктэрин быспакка ыытылла турдуннар. Дьэ, өркөн өй уйата буолбут буойун учуутал Степан Кузьмич Макаров аатынан Чурапчы гимназията быйыл 30 сыллаах үбүлүөйүн көрсө араас хабааннаах тэрээһиннэри ыытар. Бу күннэргэ выпускниктар көрсүһүүлэрэ истиҥник тэриллэн ыытылынна, салгыы кэлэр материалга көрүөххэйин. Бу күн оҕо саас биһигэ буолбут кыһаларыгар ыраахтан-чугастан дьон тоҕуоруһа муһунна. Гимназияттан кынат анньынан үүнэн-сайдан, идэ ылан үлэһит буолбут араас сыллардаах выпускниктар үөрэнээччилэргэ бэйэлэрин идэлэрин, үлэлэрин суолтатын кэпсээн сырдаттылар. Ол курдук, уруккуну билиҥҥини ситимниир, инникини ыралыыр үөрэммит кыһабыт билиибит биһигэ диэн үөрэнээччилэри араас идэлэргэ туһулуур хайысхалаах интэриэһинэй көрсүһүү тэрилиннэ. Соннор көрсүһүүлэр, парад выпускников, учууталларга анаан махтал тыллар, кылаас чаастара ыытылла тураллар. Дьэ, бу 30 сыллаах үбүлүөйбүтүн биһиги күһүн долгуйа тэрээһиннээхтик тэрийиэхпит, онно бука диэн кэлэргитин күүтэбит. Бу сыллар тухары Чурапчы гимназиятын барыта 1073 ыччат бүтэрэн төрөөбүт дойдулартан саҕалаан тас дойдуга тиийэ үлэлии-хамныы сылдьар. Бу күн үөрүүлээх чааһыгар выпускниктар парааттара ытыс тыаһынан доҕуһуоллатан таҕыста. Долгутуулаах чаас итинэн муҥурдаммата, араас сылларга үлэлээбит күндү учууталлары, эдэр көлүөнэ коллегалары уруйдаан барыларыгар тыыннаах сибэкки дьөрбөтүн туттарыы соһуччу ураты бэлэҕинэн буолла. Ону таһынан гимназия саҥа бырайыага олоххо киирэригэр технопарк тутуутугар көмө оҥордулар. Чурапчытааҕы улуус гимназиятын бастакы выпустара мустан турабыт. Математическай уонна гуманитарнай учууталларбытын күн бүгүҥҥүтүгэр диэри махтанабыт, ахта ахтабыт, саныыбыт. Ол иһин гимназияҕа буолар мероприятияҕа үөрэ-көтө кэлэммит маннык оҕолору эҕэрдэлиибит, учууталларбытын көрсөбүт, онтон биһи дуоһуйабыт. Ахсыс кылааска холобура киирэрбитигэр улахан конкурса ааһаммыт киирбиппит. Уонна тэһин отборнай буоламмыт туу, хайдах туу, иһин ураты буоламмыт туу, атын оскуолалартан уонна эбии бу учууталлар биһиэхэ бэйэлэрин билиилэрин биэрэннэр биһиги уостанан оскуола бүтэрэн баран устудьуону ырабытыгар үлэбитигэр дьону кытары алтыһарбытыгар кэпсэтэрбитигэр уостанан бу билигин кэлэн бу бизнес хайда веди гынарга бартыгар иһин биир туһа Маныаха биир саамай чаҕылхай түгэнинэн ыалдьыттарга анаан учууталлар ураты үҥкүүнү туруорбуттара ытыс тыаһын доҕуһуолугар толорулунна. Салгыы хамаанданан арахсан оонньоон-көрүлээн, сүргэлэрэ көтөҕүллэн, ахтылҕаннаах көрсүһүүттэн дуоһуйууну ылан тарҕастылар. Нарьяна Бурцева, Петр Толстоухов, Чурапчы. Икки тыһыынча үбү аллаахха ийэлээх аҕам тугун ылбыт. Хаһайыстатын да? Ипу болбутум. Э, кине просто чааһынайдарыгар сүбүлээхтэр этэ буода. Аха, чааһынайдарыгар сүбүлээхтэр. Дьэ, хас сүбүлээх ипи боллун? 141. Былырыын 100 төрөөбүтэ, быйыл отто 18-19. Төрүөхтээхти. Этэҥҥэ буоллаҕына. Этэҥҥэ буолла. Билигин отон билигин хас төрөөн турарый? Билигин 12 төрөөн турар. Тух хин доход ылыаҕан, доход ахсыкка. Баар. Ата атна бүтүн буолар ин этин ити ээ сүһүлэммэппит иин диэн этих дьаххан сөп этэ ожи. Ата хин ата почти хатава тыллаан саҥа хаянырым булан. Эрдэ ашы ынах иин диэн өлбөт этим. Бастаан киирди кэлэн баран. Бире тухтан хыджа, намта хыджа. Намтан? Ээ, аха. Онон ынахтар иин мээнэ хаам хыджаттар дылай. Этим ынахтар иин. Куттанар этим ынахтар. Оттон билигин хайыыбын ынах ыыбын Үлэ дьоно диэн биэриини өрөбүлгэ сарсыарда 9 аҥаар чаастан көрөөрүҥ биһиги Сахабыт телевидениетигэр. Уонна дьэ, кырдьык, тыа хаһаайыстыбата биһиги өрөспүүбүлүкэбитигэр балысханнык сайдарын туһугар туруу үлэһит дьоннорбут үлэлии-хамсыы сылдьалларын биһиги көрөн үөрэбит, астынабыт. Кэбээйи улууһун иккис Лүүчүн нэһилиэгин олохтооҕо Иван Иванович Кононов сыспай сиэллээҕи иитэр, дэлэтэр кэскиллээх үлэнэн дьарыктаммыта 17 сылыгар барда. Ол курдук Дьокуускай куоракка 5 сыл кэриҥэ олорон, үлэлээн баран, 2008 сыллаахха саха сылгытыгар ылсар санааҕа кэлбит. Аҕата уонна убайдара Сойуус саҕаттан элбэх үөрү көрбүт-истибит буоланнар, кинини тута өйөөннөр эһиилигэр, ол эбэтэр 2009 сыллаахха дьиэ кэргэнинэн хаһаайыстыба тэринэллэр. Удьуор утумун салгыыр Иван Иванович хаһаайыстыбатыгар күн бүгүн 60-тан тахса төбө сылгылаах, ол иһигэр биэһин кэриҥэ биэ баар. Тыа хаһаайыстыбатыгар бэриниилээх үлэтин иһин улуус, өрөспүүбүлүкэ салалталара үгүс махтал суруктары, наҕараадалары туттарбыттара. Олортон биирдэстэрэ 2019 сыллаахха туттарыллыбыт Саха сиригэр сылгыны иитиигэ дьоһун кылаатын иһин диэн үрдүк таһымнаах мэтээл буолар. Биһиги устар бөлөхпүт Мастаахха тиийэ сылдьан кинини кытта атах тэпсэн олорон сэһэргэспитэ, ол онтон быһа тардыыны салгыы көрөбүт. Оттон билиҥҥи туругунан сирбит-уоппут, баазабыт барыта мурун оннунан баар диэххэ сөп. Оппут тиийэр, сылгы хаһыыта үчүгэй диэбит курдук. Онтон ыарахаттар эмиэ бааллар. Наһаа барыта үчүгэй буолбат олох. Ол курдук сылгыга өртөөһүн уоҕуттаан уонна мэччирэҥ сирбит ол өртөнүллүбэтэх буолан сылгы хаһыыта эмиэ сорох дьылларга уустук буолааччы. Ону угут дьылларга эмиэ оттуу сирдэрбит суох буоланнар намтан иҥинэн от ыгын атылаһан кыстатан турардаахпыт. Уонна тыа хаһаайыстыбаттан иһин өйөбүл ыла сылдьыбыппыт. 2000 уһааттаһаллаахха Ил Дархаммыт Егор Афанасьевич Борисов сылгыһыттары өйөөн сылгы күнэ диэн тэрийбитэ. Онно бааза тутуутугар диэн тыа сиригэр сылгыһыттары баазалааһын бааза тутуутугар диэн 1 миллион ылан туруннаахпын. Биһиги онон саха сылгыбытынан киэн туттуохтаахпыт. Төһөн өссө элбэтиэхпитин баҕарабыт. Холобура, билигин ол сылгыны биһиги баай-дуол курдук көрөбүт. Кинини биһиги сорох дьоннор кинини продукция курдук көрөллөр ба. Бу продукцияны элбэтэргэ диэби курдук иитэллэр. Биһиэхэ буоллаҕына онтон-мантан киирэр эппит сыаната биһи туохпутунааҕар продукциябытынааҕар чэпчэкилэр диэн. Ону туох этэ киирэр биллибэт диэн. Биһи холобура иҥэмтиэлээх бэйэбит оҕолорбутугар бэйэбит эппитигэр хааммытыгар иҥэр сөп түбэһэр продукциябытын тарҕатыаххайын диэн. Күндү көрөөччүлэрбит, муус устар маҥнайгы субуотатыгар биһиги өрөспүүбүлүкэбитигэр булчут күнэ билиэтинэр. Итиэннэ дьэ ол сиэринэн элбэх тэрээһиннэр тиһиктэрин быспакка киин куоракка ыытылла тураллар. Олортон биирдэстэрэ Угуйуу 2025 диэн өрөспүүбүлүкэтээҕи күрэс буолар. Ахсыс төгүлүн ыытыллар быйыл муус устар 12 күнүгэр. Бу туһунан биһиги кэпсэтии төрүттүүбүт. Биһиэхэ бу сарсыарда ыалдьыттар кэллилэр. Ол курдук, Саха Өрөспүүбүлүкэтин экологияҕа, айылҕаны туһаныыга уонна ойуур хаһаайыстыбатыгар министиэристибэтин бул департаменын салайааччытын солбуйааччыта Егор Дьяконов, Уонна Саха Өрөспүүбүлүкэтин биологическай ресурсаларын, айылҕа ураты харыстанар сирдэрин уонна айылҕа пааркаларын дирекциятын дириэктэрин солбуйааччыта Иннокентий Семенов. Үтүө сырдына күндү ыалдьыта. Үтүө сырдын. Дьэ, бу Сахабыт сиригэр бэлиэр сүрбэх сыс төгүлүн булчут күнэ бэлиэтээһинэ буолар. Онуттан кэккэ тэрээһиннэр үгүстэр, ити этэн ааспыппыт курдук. Дьэ, бу чуолаан эһиги департамеҥҥыт сүрүн тэрээһиннэриттэн тугу болҕомтоҕо ылан кэпсиэххэ сөбүй? Бастатан туран, быйыл атын уопсайынан 2012 сыллаахха олунньу 12 күнүгэр бу булчут күнэ биһиэхэ биллэриллибитэ. Бу Саха сирин президенин ыйааҕынан. Онтон бу ити булчут күнэ буоллаҕына туох үгэс быһыытынан ити 12 сылтан первая суббота апреля бэлиэтэнэр буолла. Онуттан ити этэн аспытын курдук сүүрбэх сыс төгүлүн ити булчут булчуттар күрэхтэрэ Байанай күрэҕэ буолан ааста. Отон буола турар. Онуттан туох бу Байанай күрэҕэ буоллаҕына сүүрбэх сыс төгүлүн буолла. Ону тэҥэ буоллаҕынаттан биһиги бу булчут күнүн бэлиэтээһиҥҥэ буоллаҕына аан бастаан бу улуустартан аҕалаан эмиэ улуустар бэйэлэрин истэригэр булчут бырааһынньыгын, булчут күрэҕин тэрийэллэр. Онтон буоллаҕына туох республиканскай уже мероприятиелар бараллар. Ити буоллаҕына Байанай күрэҕэ. Ону таһынан буоллаҕына биһиэхэ биир эмиэ улахан мероприятиебыт туох выставка трофеев, выставка охотничьих ножей, оннуттан народного творчества эмиэ мероприятиелар буолан аастылар. Оннуттан ити таҥа буоллаҕына эмиэ бу круглый стол ыытылынна охота охотничье хозяйство Якутии настоящее будущее диэн. Оннуттан тинник эмиэ мероприятиеларбыт элбэхтэр. Ити булчут сэһэнэ да буоллун туох ким бу буолаары турар асын буолаары турар эмиэ ити угуйуу конкурс духовых манков эмиэ буола турар. Дьити выставка трофеев диэтинди. Ол туһунан сиһилии кэпсиэххэ иҥэрэ, баһаалыста. Остуоруйатын саҕалаатахха 2004 сылтан биһиги ити выставкалары тэрийэн ыыта сылдьабыт. Быйыл АГАТУ манеһыгар буолбута. Бэһис алтыс апрельга. Итиннэ булан биһинчэ киһи кыттыылаах таарычча ол рамкатыгар булана семинар Волчатников оҥорбуппут. Ити аата булана Саха сирин өрүһүттэрэ мустаннар бэйэлэрин кытта кэпсэтэн опыттарын көрдөрөн бу ким хайдах тугунан хайдах бултуурун бөрөнү бултуурун диэн. Онно атын да вопростары ырытан көрдүбүт. Ол проблема дигенин бар булла ди. Бөрө бултааһынын, эһэ бултааһынын туһунан. Онно уну үчүгэй бар кэпсэтии буолбута. Выставка буланна бэйэтэ саха сиригэр бултанар кыыллары биһиги көрдөрө сатаатым. Ол булана ол ол иһигэр булана диэти клуб горных охотников диэн кыттыбыта. Это атын дойдуларга бултаммыт кыыллары Африкаҕа тиийэ бултаабыт кыылларын трофейдарын аҕалан көрдөрбүттэр. Ну, это дигенен интересный бай мероприятие. Биир задачата буоллана булту билеген именно хыннялан курдук, хобби курдук биһи көрдөрүөхпүтүн наада. Аны такси дирмие ден буллана билен де элбәне билен тахсан эрелер үшөй батык трофейдерин оҥороллор, чуучаларын оҥороллор. Аны онно ол эти ол выставкаҕа көрдөрөн дьоҥҥо бу маннык буолуохтаах диэн. Ол ата билигин уже булт именно хобби курдук, ынньалаҥ курдук буоллун диэн ол иһин буоллана бултаммыт кыыллары маннык оҥоруохха сөп диэн. Онно көрдөрүүгэ туруоруохха сөп. Онно туох өйдөрүгэр хаалларын курдук бу маннык маннык сылга булан маннык тугу трофей бултаабытым диэн оҥоһуга бу трофейата бу чучелата бу турар диэн. Аны туран бу өрөспүүбүлүкэ булчуттарын иккардыларыгар күрэхтэһиини тэрийэр идея хайдах уонна хаһан үөскээбитэй? Онтон бу күрэхтэһиини тэрийэр хаамай бу основатель буллаҕына Аһыма ити Горнай улууһун Аһыма дэриэбинэтигэр дэриэбинэтиттэн хаҕаламмыта. Онуттан урбаанньыт бу Потап Николаевич Павлов идеятынан төрүттэммитэ. Онотон күн бүгүҥҥэ диэри уже сүрбэх сыстөгүлүн буола турар, бу этэҥҥэ ыытылла турар. Күрэхтэһии түмүгэ хайдах этэй? Онтон күрэхтэһии түмүгэ буолан быйыл биһиги Байанай күрэҕэр уонча команда кэлэн кытынна. Оттон ити түмүгүнэн кэпсээтэххэ буоллаҕына, бастакы миэстэ Чурапчы улууһун командата ылла. Иккис миэстэ буоллаҕына Нам улууһун командата уонна үһүс миэстэ Ньурба командата. Онуттан бу биһиэхэ биир отон бастакы миэстэ буоллаҕына туох центр заготовки пушнины туруорбут Буран удлиненной версии бирииһи кыайда. Онуттан иккис миэстэ буоллаҕына бу Ил Түмэн булчут депутаттарын аатыттан туох 100 тыһыынчалаах бу булт маҕаһыыныгар сертификаттар уонна үһүс миэстэ буоллаҕына туох убаһа туттарыллыбыта. Ону тэҥэ буоллаҕына бу Потап Николаевич Павлов эмиэ бэйэтэ ити күрэхтэһиини төрүттээбит киһи быһыытынан эмиэ ити бастакы иккис үһүс миэстэлэргэ анал бириистэрдээх. Ол курдук буоллаҕына бастакы миэстэҕэ киниэнэ убаһа, иккис миэстэ буолан тайах лицензията, оннуттан үс миэстэ эмиэ сыаналаах маны сертификат туттарыллар ити кини ыйан оттон курдук хайыр. Таһымнаах бириистэр эбит кырдьык. Таһымнаах бириистэр. Оннуттан түгэннэн туһанан аттан биһиги өрүүтүн биһигинеттан өйүүр спонсордар бааллар. Оннуттан махтаным этэ. Бу центр заготовки пушниныттан хагалаан, оннуттан постоянно эме нар кинилер биле өйүүр туохтан бааллар. Ити охотник на Ярославского, учур маҕаһыын, ночная охота, ити бадар маҕаһыын. Оннуттан бу биһиэхэ өйүүр болар болар гытереттан махтанабын диэн этим. Муус устар 12 күнүгэр буолары турар бу ахсыс республикатааҕы угуйуу 2025 диэн күрэхтэһии туһунан билиһиннэриэххэ. Онтон бу асын буолары турар угуйуу конкурс духовых манков итиннэ буолаана икки номинациялаах. Тын туох көҕөн саҥатын үтүктүү диэн, оннуттан эриэн түөс хаас саҥатын үтүктээһин. Оны тэтинне эмиэ бэйэтэ туспа балаһынньалардаах холобура араһанай моноктарынан кинилэр кыттыахтарын син. Онуттан буллаҕына ити хаас кинилэр эмиэ маннык туох имитация маннык Куоластарынан. Куоластарынан именно полевых условиях хайдах буолуктааҕын эмиэ тинник курдук бэйэтэ тухтардар. Балаһынньалардаах. Онуттан буола сирэ буллаҕына зеленый лук, оннуттан туох ити лэп линиятынан оннуттан указательдар баллар бар булуктара. Оннуттан кэлэҥҥит эмиэ көрөҥҥүт истэҥҥит бу ити кинилэр бу духовой моноктар туохтарын тыныгырабын. Бириистерге туох баар буолуоҕай? Таһымнаах бириистэр буолуо бука. Бириистэр эмиэ үчүгэйдэр. Итиннэн туохтар лицензиялар бар булуктара холобура ити турта сыйын бултааһыныгар, онотон эмиэ оно таҥаттан эмиэ үчүгэй бириистэр бар булуктара. Дьэ кырдьык сүрдээх улахан таһымнаах тэрээһиннэр буола тураллар эбит Сахабыт Республикатыгар уонна дьэ түгэннэн туһунан биир тылынан булчуттарга туох диэн этиэтигит? Отон булчуттар бытыгар буллаана бу күүтүүлээх сааскы куспут булда кэлэн иһэринэн, оннуттан туох баҕар өмететтан тон бул бырааллытын усенан бу айылаабытын харысты хиджахан диэн. Сеп, махтал болуқтун Егор Анатольевич, Иннокентий Иванович бүгүн хасырда кэлэн кэпсээбиккитигэр уонна бу тэрээһиннэргэ түрдүк таһымҥааһалларыгар биһиги бағыснаабытын тиэрдибит. Уйгулаах олохпут утумун салҕааммыт, кэскиллээх кэммит, кэрэтин сэргээммит, үүммүт үтүө күнү үөрүү көтүү аргыстаах көрсүөххэ. Аламай күн сыламынан үүммүт үтүө күнүнэн бука барыгытыгар үгүрү-сүгүрү итии сиҥ төлөннөөх эҕэрдэ булуохтун. Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа саамай эрдэһит саҥа күн биэриитин бүгүҥҥү таһаарыытын саҕалыыбыт. Ыытааччы Аскалон Сэмэнэп эһигини кытта бииргэ буолабын. Сүрдээх элбэх сырдык кэрэ түгэннэрдээх, ситиһиилээх, таһаарыылаах үлэ үөрэх күнэ буоллун диэн баҕа санаалаахпын, итиэннэ сынньалаҥҥыт, өскөтүн сынньалаҥҥа олорор буоллаххытына эмиэ наһаа үчүгэй буоллун. Халандаары арыйбыппыт бүгүн муус устар 11 күнэ, сэттиэлэбит күнэ чөл күн бээтинсэ буолар. Дьэ уонна саҥа күн биэриитэ эһиэхэ анаан элбэх сэргэх кэпсэтиилэри, киһини киһи интириэһин тардар сюжеттары бэлэмнээтэ, ону көрөн, истэн, сэргээн, биһигини кытта бииргэ буолаарыҥ диэн ыҥырыыбын тиэрдэбин. Бу түгэҥҥэ халлаан туругун кытта билсиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн күнүс 2 градус тымныы буолуоҕа, илиниҥэр улуустарыгар 3 градуска тиийэ сылыйыаҕа. Соҕуруу улуустарга 7, Бүлүү сүнньүнэн 9, Өлүөнэ алын тардыытынан 5, арҕаа улуустарга 4 градус тымныы. Халыман дигир улуустарыгар бүгүн күнүс 1, Дьааҥыга 6, хотугулуу-арҕаа улуустарга 15 градус тымныы буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 1 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 745 миллиметргэ тэҥнэспит, күн устата куораппытыгар илинтэн хайысхалаах сөкүндэҕэ 2 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа, күнүс Дьокуускайга 0 градус буолуо диэн сабаҕалыыллар. Салгыы сонуннары истэбит. Эфирга хасырдан хоннору көрөҕүт студияға Александра Черноградская үлэлиибин үтүө хасырдыны. Дьокуускай куоракка Будущее снабжение үһүс Арктикатааҕы форум буолуо. Тэрээһин Арктика зонатыгар орто анал профессиональнай үөрэхтээһиҥҥэ болҕомтону уурар сыалтан ыытыллар. Форум орто анал үөрэх кыһаларын устудьуоннарыгар уонна үрдүкү кылаас үөрэнээччилэригэр туһааннаах программалары билэргэ, бэйэлэригэр сөптөөх идэни талалларыгар, үлэ биэрээччилэртэн утары көрсөн олорон интэриэһиргиир боппуруостарыгар хоруй ыларга төһүү буолуо. Маны тэҥэ дискуссиялар, мастер-класстар, үлэ дьаарбаҥката ыытыллыа. Арассыыйа Президенэ Владимир Путин үлэ биэрээччилэр 14-дэриттэн 18-тарыгар диэри саастаах оҕолору сайыҥҥы сынньалаҥ кэмигэр өрөбүл күннэргэ эбэтэр бырааһынньык күннэргэ үлэлэтэллэрин көҥүллүүр туһунан сокуоҥҥа илии баттаата. Сокуон быһыытынан үлэ биэрээччигэ оҕолору өрөбүллэргэ, бырааһынньык күннэригэр судаарыстыбаннай өйөбүлүнэн туһанар федеральнай эбэтэр эрэгийиэннээҕи ыччат оҕо түмсүүлэригэр киирбит устудьуоннар этэрээттэригэр үлэлэтэллэригэр быраап бэрилиннэ. Федеральнай сокуон 2025 сыл балаҕан ыйын маҥнайгы күнүттэн күүһүгэр киириэ. Национальнай библиотекаҕа Аҕа дойдуну Улуу Кыайыытын аҕыһуон сыллаах үбүлүөйүгэр анаммыт экспозиция арылынна. Быыстапка ааптарынан педагог, краевед, энтузиаст, коллекционер Тимофей Никифоров буолар. Быыстапкаҕа нумизматика, фалеристика уонна филателия областарын экспонаттара турдулар. Тимофей Никифоров мэдээллэри, открыткалары, кэмбиэртэри, манньыаттары муһар, Сэбиэскэй Союз дьоруойдарын туһунан кырдьыктары, чахчылары сөргүтүүнэн дьарыктанар. Бэйэм эһэм туһунан Максимов Гаврил Николаевич кини боллоҕуна сэриигэ баран сураҕа суох сүппүтэ. Ол материалларын аҕалбытым. Кини Старая Русса куоратынан сылдьан үс төгүл ранее буолбут эбит. Ол суруга, суруга уонна туох баар Киев куорат аннытыгар плацдармҥа төрдүс ранениетын ылбыт. Онтон август ыйга төрдүн төрт сыллаахха пропал без вести диэн биллэрии кэлбиэтэ. Ылбаҕай ырыаһыт мелодист Анастасия Варламова саха көрөөччүтүн кутун тутун туппута. Кини айбыт ырыаларын түмэн алаас алгыстаах ырыалара диэн саҥа хомуурунньукка киллэрэн, тыһыынча ахсаанынан бэчээттээтилэр. Анастасия Варламова айар үлэтигэр анаммыт ырыанньыгы бүгүн Дьокуускай олохтоохторугар билиһиннэрдилэр. Автор бу иннинэ хомуурунньугу Мэҥэ Хаҥалас улууһун үс бөһүөлэгэр Сыымахха, Бэдьимэҕэ уонна Төхтүргэ кэпсээбитэ. Ырыанньык атын ырыанньыктартан уратыта диэн Эдьиий Настаа бэйэтин духовнай нэһилиэстибэтиттэн хомуллан, рукопиһыттан хомулланнар ырыалара киирдилэр. Записьтарыттан, аудио, видео записьтарыттан ырыалара нотаҕа тиһиллэннэр киирдилэр. Эдьиий Настаа сүүстэн тахса ырыалаах, онтон ноталаммыт 60 ырыа ноталанна. Онтон уонна биллибэт ырыалара киирдилэр, хоһоонноро киирдилэр. Щелкунчик туруору остуоруйа алыптаах дойдутугар хас биирдии көрөөччүнү угуттуо. Тыйаатыр артыыстара балеты саҥалыы тыыннаан таһаарары бэлэмнииллэр, туруоруу композитор Петр Чайковскай 185 сыллаах үбүлүөйүгэр ананар. Бастакы састаапка сүрүн оруоллары опера уонна балет тыйаатырын солистара Анастасия Платонова уонна Сарыал Афанасьев толоруохтара. Премьера муус устар 24 уонна 25 күннэригэр буолуо. Хабыс саҥа балет болар буолан таххар. Бу Щелкунчик декорациялар быт, көстүүмнэр быт, барыта хабыс саҥа. Үҥкүүбүт хаҥа буолар. Онно бу примерно 115 сааһыгар Чайковскийга үҥкүүлүөхтээхпит. Күһүн былаана ол фестиваль буолар Чайковского, ол онно Щелкунчигын көрдөрүөхтээхпит бу хаҥа туруора туруора турабыт. Бу чааска тахсыахтаах онуммут итинник аныгы сэпииргэ көрсүөххэ диэри. Биир идэлээхтэрбитигэр махтанабыт, бу курдук сахалыы сайаҕас тылынан тахсар сонуннары эһиги биһи ханаалбытыгар бастакыннан көрүҥ. Биһиги саха дьоно өбүгэ саҕаттан күн-дьыл туругар ордук болҕомтолоохтук сыһыаннаһабыт. Онуоха дьэ биһиги дьолбутугар саха телевидениетин ханаалыгар чөл күн аайы Тускул сүбэтэ тахсар. Дьэ, Тарас Лукич Тарасов Тускул бу кэлэр күннэргэ туох диэн билгэлиир эбитий көрүөххэй. Үтүө санданан телевизоры көрөөччүлэр, бастан туран иэхсит ийэ кутун сылынан уонна тапталы кэрэни төрүттээччи, оҕо кутун аҕалааччы айыыһыт ийэ кутун ыйа үүммүтүнэн эҕэрдэ буоллун. Быйылгы Былаҕачыанайап таҥара күнүгэр түүнүн тоҥорбокко 3 градус сылаас этэ. Дьокуускайга эбиэккэ дылы чараас былыттаах, эбиэттэн киэһэ күннээх сылаас күн турбута. Илин эҥэр Бүлүүс улуустарыгар былыттаах хаардаах күннэр турбуттара. Өрүс эҥэрдээх улуустарга ыраас, сылаас күн турда. Быйыл сааспыт улахан хатаана суох уулаах-хаардаах саас буолсу. Муус устар ый үһүс декадатыгар күүскэ ириэрэн уу-хаар кэлииһик уонна ый бүтүүтэ ардаан кыстык хаарын эмискэ ыытыыһык. Ыам ыйын киин улуустарга хара сиргэ көрсүһүкпүт. Бу ааспыт күһүн дэлби ардаан, хаардаан сир олох тот сытар. Онон быйыл эмискэ ириэрэн уу лаппа кэлэн быһыттарга, суолга-иискэ улахан алдьатыыны оҥоруһук. Онон эрдэттэн бэлэмнэнэн быһыттары бөҕөргөтөргө, уу ылар сирдэригэр дьону, сүөһүнү көһөрүүнү былааннаан ыыта турар ордук буолуо этэ. Муус устар ый 12 күнүттэн муус устар 17 күннэригэр дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Ол курдук, Илин эҥэр улуустарга буһубуотаарга түүҥҥэ өттүгэр 74 градус тымныы, күнүһүн 6 градус тымныы, онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 11-9 градус тымныы, күнүһүн 1-3 градус сылаас буолар. Уонна субуота күн хаардаах буолар. Аны киин улуустарга, киин улуустарга бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥэ өттүгэр 10-14 градус тымныы, күнүһүн 3 уонна 0 градус тымныы уонна сэрэдэ чэппиэр күн түүнүн 17 градус тымныы, күнүһүн 3-4 градус сылаас буолар. Сөҥүүтэ суох. Бүлүү өҥөр улуустарга, Бүлүү өҥөр улуустарга субуота өрөбүл күн түүнүн 14, 13 градус тымныы, күнүһүн 2-1 градус тымныы, онтон сэрэдэ чэппиэр күн түүнүн 10, 11 градус тымныы, күнүһүн 3-5 градус сылаас уонна сэрэдэ күн хаардаах ардах сигирээн буолар. Аны соҕуруулар хаалустарга. Соҕуруулар хаалустарга суббота өрөбүлгэ түүҥҥэ өттүгэр 10-16 градус тымныы, ону таһынан күнүс 2 градус тымныы, 2 градус сылаас буолар. Онтон сэрэдэ чэппиир күн түүнү 4-5 градус тымныы, күнүһүн 3-6 градус сылаас буолар уонна өрөбүл күҥҥэ эмиэ хаардаах ардах. Аны Өймөкөөҥҥө, Өймөкөөҥҥө суббота өрөбүл күн түүнүн 8-9 градус тымныы, күнүһүн 4-1 градус сылаас буолар. Онтон сэрэдэ чэппиэр күн түүнүн 5-8 градус тымныы, күнүһүн 3-4 градус сылаас буолар. Уонна Өймөкөөҥҥө өрөбүл күн хаардаах буолуоҕа. Аны Дьааҥы улуустарга. Дьааҥы улуустарга дьэ бу суббота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 16-9 градус тымныы, күнүһүн 1-2 градус сылаас буолар. Кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 12-14, күнүһүн тымныы уонна күнүһүн 1-2 градус сылаас буолар. Ону таһынан дьэ бу Дьааҥы улуустарга субуотаҕа, өрөбүлгэ, бэнидиэнньиккэ, оптуорунньукка, сэрэдэҕэ барыта бу күннэргэ улахан сис былыт кэлэн хаардаах күннэр буолуохтара. Халыман дигир улуустарыгар бу суббота арылга түүҥҥэ 9-7 градус тымныы, күнүһүн 5-3 градус сылаас буолар. Онтон сэрэдэ чэппиэр күн түүнүн 8-9 градус тымныы, күнүһүн 4-3 градус сылаас буолар. Дьэ уонна Халыма Индигир эҥин улуустарга бу өрөбүлгэ, бэньиэньикэ уонна вторникка эмиэ хаардаах күннэр тураллар. Яны арқа Арктика улуустарыгар. Арктика улуустарыгар манна субуотар күн түүнүн 18-17 дьэ республика үрдүнэн саамай тымныы улуус буолар. Күнүскү өттүгэр 12-13 градус тымныы. Онтон сэрэдэ сэпиир күн түүҥҥэ өттүгэр 19-18 градус тымныы. Күнүһүн 12-9 градус тымныы буолар. Дьэ уонна оттон күммүтүгэр эмиэ дьолох бу уопсайынан муус устарыйбыт олох барыта күммүтүгэр улахан эстиилэр буолан сабыдыала наһаа улахан. Онон гемониттан күннэр наһаа элбэхтэр. Дьэ бу билигин субуотаттан саҕалаан баран кэлэр четвергэ барыта кыһыл кыһыл уолаата түөт үс бааллаах диэн буолар. Субуота күн үс бааллаах, баскыһынньы күн биэс бааллаах, понедельник күн түөт бааллаах, оптуорунньук күн үс бааллаах, уонна сэппиэр күн үс бааллаах. Улахан бу туох күн эстиитин охсуулара кэлиэхтэрэ. Онон бука диэн дьэ манна сэрэхтээх буолун, ыраатыман, эмкитин чугас тута сылдьын. Уонна ити кырдьаҕас дьоннорго этэбит, ону таһынан онтон бу суоппар айанныыр дьоннор суолга олус сэрэхтээх буолун. Дьэ, аны ыйтан тутулуктаах сүбэлэр. Ыйтан тутулуктаах сүбэлэрбит оҕуруотчуттарга дьэ билигин ровно туох олордор кэм, арассаада олордор кэм, онон дьэ бу ханнык күннэргэ киһи олордуон сөбүй диэн, үчүгэй күннэр диэн бу муус устар 11, 12, 14, 15 күннэрэ, онто олох куһаҕан күн олордуллубат күн 13 сыла. Онон 13 сыла олордуман, олордохпутуна да мантыгар тахсыа суоҕа. Онто балыксыттар дьэ бу күннэргэ бараары турунан аһдьыр булуохтаахтар, ол иһин бу субуота уонна өрөбүл күннэргэ биэһэн үс биэһэн бааллаах ити кыра баал диэн аатырар, онон балык ортону аннынан тутар кэмэ. Сайдам саналаах сахам дьоно, уол оҕокутун ох оҥорон уҥа хонноҕор кыбыммыт, кыыс оҕокутун кыптыы оҥорон хаҥас хонноҕор кыбыммыт, көмүс ньээк уйан олохтооччу таптал таҥарата, дьиэ кэргэн төрдө, аньыыһыт ийэ хотун бэттэх көрөн мичик гын, тускуу. Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Чаҕылхай күннээх сааскы сарсыарданан букабыргытыгар сүргүлэҕэрдэ буолуохтун саҥа күнү биэриитин бүгүҥҥү таһаарытыгар холбонон олороҕут. Дьэ, дьиэҕитигэр эбэтэр үлэлиир сиргитигэр эбии иккис хос кабинет наада буоллаҕына, Арко мебель компанияттан алюминиевай профильтан перегородка сакаастааҥ. Эбэтэр ыскаап, гардеробнай хос сакаастыаххытын сөп, Арко үлэлээбитэ 18 сыл буолла. Кыра кэм иһигэр бэйэлэрин сыахтарыгар удамыр сыанаҕа перегородканы оҥоруохтара. Ханнык баҕарар улууска ыыталлар социальнай ситимнэргэ Арко мебель ЕКТ диэн аатынан булуоххутун сөп. Түлүпүөннэрэ 8914 294 402 33. Күндү көрөөччүлэрбит, онтон дьэ бу түгэҥҥэ биһиги Кэбээйи улууһугар баар буола түһүөххэйиҥ. Ол курдук, бу улуус иккис Лүүчүн нэһилиэгин олохтооҕо аха Кэбээйи улууһун Лүксүгүн сэлиэнньэтэ улуус киниттэн 200-тэн тахса километр ыраах сиргэ сытар үтүө түөлбэ буолар. Баай хара тыалардаах, көмүс хатырыктаах эбэлэрдээх, суугунуур бэс мас чагдалаах, кырылас кумах дьиэрэйэр ырыалаах дойдуга үлэһит хааннаах айылҕаттан талааннаах дьон уутуйан олохсуйбуттар. Төһө да тэйиччи сиргэ тайаан сытар буоллар, сайдыыны кытта тэҥҥэ хаамсар улуус биир бастыҥ көрдөрүүлээх сэлиэнньэтэ диэн эрэллээхтик ааттыахха сөп. Ол курдук олохтоох дьаһалта уонна нэһилиэнньэ уопсай туруорсууларынан 2019 сыллаахха өр сыллаах баҕа санаа буола сылдьыбыт саҥа оскуола дьиэтэ үлэҕэ киирбитэ. Бу үөрүүлээх түгэн буолуон биир сыл иннинэ мындыр толкуйунан култуура киинэ, хонтуора, бибилэтиэкэ тупсаҕай көстүүлээх холбоһук алаһа дьиэлэммиттэрэ. Кэлиҥҥи сыллары көрөр буоллахха, 2022 сыллаахха тыа сирин гаастааһын бырагырааматыгар киирсэннэр, саҥа дьиэлэр тутуллубут кэккэ уулуссаларыгар күөх төлөн уота сандаара умайбыта. Сыллата араас таһымнаах граннарга, бырагыраамаларга, социальнай контрактарга көхтөөхтүк кытталлар. Үксүгүннэри киһи хайгыы көрөрө диэн дойдуларыгар сүрдээх бэриниилээхтэр, ыччаттара төрүт түөлбэлэрин сайыннараллар, оҕону, урууну тэнитэн инникигэ кэскиллээҕи кэрэһэлииллэр. Кэбээйи улууһун Оттон бу Арытаан нэһилиэгэ икки бөһүөлэктэн турар. Ол курдук бу Лүксүгүн бөһүөлэгэ айылҕата турар миэстэтэ Килекала кылы иитиигэ табыгастааҕынан Роспотребсоюз холбос линиятынан 1949 сыллаахха бөһүөлэги уонна звероферманы төрүттээбит гражданскай сэрии кыттыылааҕа Ленин орденын кавалера Кралин Алексей Евсеевич буолар. Ол кэмнэртэн 2017 сылга дылы бөһүөлэк күөх кырса иититинэн дьарыктанан, олорон салҕыы үүнэр, сайдар кыаҕы ылбыта. Кэлиҥҥи кэмнэргэ Лүксүммүт бөһүөлэгэ сайдан, нэһилиэнньэтэ ахсаана 235 киһиэхэ тиийдэ. Оҕобут ахсаана 75 оҕо, оскуолаҕа үөрэнээччибит чордон 5 оҕо үөрэнэр. Бөһүөлэкпитигэр биир сүрүн оттон боппуруоспутунан спортзалбыт суоҕа буолар. Ону спортзалбыт проегыттан билигин барыта бэлэм курдук эрээри, бу ыарахан кэмҥэ үп-харчы тиийбэтинэн диэн 2026 сылга көстө. Онон инникитин спортзалбыт тутуллан, баҕа санаабыт туолуо диэммит эмиэ эрэллээхпит. Маны тэҥэ ФАП тутуута былааҥҥа турар. Онтон бөһүөлэкпит олохтоохторо анал байыаннай дьайыы саҕаланыаҕыттан араас акцияларга, гуманитарнай көмөлөргө куруутун туора турбакка көхтөөхтүк кутталлар. Ол курдук 2024 сыл ахсынньы ыйга бу бэйэбит уолбут ЛНР, ДНР, Запорожье поисковигынан үлэлиир буолан, бэйэбит бу олохтоох дьаһалта көҕүлээһининэн нэһилиэнньэбит күүскэ турунан бэйэбит буойуттарбытыгар посылка илдьэн кэлбиппит. Бүгүҥҥүбүт бигэ, сарсыҥҥыбыт саргылаах буоларын туһугар бөһүөлэк үлэлиир-хамсыыр. Сөбүлэһиҥ, 21-ис үйэ харчы үп үйэтэ буолар. Кырдьык, биһиги хас биирдии хардыыбыт барыта харчыттан тутулуктаах уонна бу өттүгэр киһи нучылы грамотнай буолара, элбэҕи билэрэ-көрөрө сүрдээх улахан суолтаны биэрэр. Дьэ бу туһунан биһиги сиһилии кэпсэтиэхпит. Ол курдук чуолаан оҕо үбү-харчыны туттар үөрүйэҕэ диэн ааттаах тиэмэннэн кэпсэтиигэ бүгүн ыалдьыттыыр Финграм оҕо сайдар киинин салайааччыта Анастасия Аввакумова. Үтүө сарсыарданан буолуохтун. Дьэ, Анастасия, сүрдээх туһалаах кэпсэтии тахсыа диэн эрэллээхпин уонна бу оҕоҕо хас сааһыттан харчы суолтатын хантан кэлэрин туһунан быһаарыахха нааданый? Аха. Уопсайынан туох диэн хаҕылыахпын баҕарабын дойду үрдүнэн да киһи аймах иэскэ киирэн кредитигэр просрочкаҕа тахсан да нууччалыы эттэххэ ити тенденция сылтан сылаайы үрдээн иһэр. Ото хомолтолоох хартыына буолар буоллаҕа дии. Ол эбэтэр улахан киһи, улахан дьон сэргэ үбү-харчыны туһанарыгар билбэт элбэх өрүттэрдээх буолар буоллаҕа дии. Ол иһин үчүгэй баҕайы боппуруос ыйыттыҥ. Дьэ ити хартыынаны, ити тенденцияны хайдах биһиги үчүгэй өрүккэ тупсарыахпытын сөбүй диэн буолар буоллаҕа дии. Оҕону оҕо оҕону кыра эрдэҕиттэн ити финансовый интеллект диэн билигин өйдөбүл өйдөбүл баар буолла. Оттон эмоциональный интеллект диэн баар дии. Там академический интеллект диэн баар оҕолор оскуолаҕа үөрэнэллэр дии. Ону финансовый интеллегин оҕо киэнин 5-6 сааһыттан диэн Олох эрдэтиттэн. Оҕо 5-6 сааһыттан хаччы хантан кэлэрин билиэхтээх. Бу төрөппүттэри ийэлээх аҕам үлэлииллэр, үлэлэригэр хамнас төлүүллэр. Ол хамнастарынан биһиги бу аһаан-сиэн таҥнан-саптан олоробут диэн билиэхтээх. Били мээнэ боростой баайдык банкомакка тиийдим, банкомат миэхэ хаччы биэрдэ диэн уже диэн буолбатах. Киһи үлэлээн-хамсаан хаччы хантан кэлэрин ити сааһыттан уже оҕоҕо өйдөтөн саҕалыахтаахпыт. Онтон дьэ 8-9 сааһыттан оҕо уже бюджет, банковскай карта игин диэн туһунан өйдөбүллэри билэн саҕалыахтаах. Онтон дьэ улаатан истэҕин аайы 10-11 сааһыттан уже налог, кредит диэн өйдөбүллэри биһиги итинник улаатан истэҕин аайы биэрэн иһиэхтээхпит. Онтон дьэ 12 сааһыттан, 14 саастарыттан оҕолор кредит, банк эрэ диэни билбэххэлэр да, налог эрэ диэни билбэххэлэр, страхование, инвестиция диэн уже билэн саҕалыахтаахтар ити саастарыттан. Тоҕо диэтэр оҕо критическое мышление диэн өйдөбүл бар дии. Ол хайдыыта хетте ааһыттан 14 сааһыгар диэри дьэ туох да олох үлүгэрдээхти хаамый хайдар кэмэ. Ити оҕо сааһыгар ити өйдөбүлү, ити билиини биэрдэхпитинэ, кини дьэ тэҥҥэ ити итинник билиилээх уже үчүгэйдик киниэхэ хыстар итинник билии өйдөнүмтүө буолар. Аны туран күннээҕи бюджеты тыырыы диэн баар дии. Оҕо олох кыра эрдэҕиттэн билиэхтээх диэн эттиҥ. Ити алта-сэттэ сааһыттан диэн. Ону буллаҕына туох диэн ыйытар буолуохтаахтар төрөппүттэр. Бу оҕоҕо битэмиин курдук күн аайы биэрэбит дуу, эбэтэр нэдиэлэҕэ мунньан биэрэбит дуу, чаманы бэйэҥ быһаарын диэн, эбэтэр ыйдааҕыны тута биэрэн кээһэбит дуу диэн. Онотон кээмэйин иһин төһө гыныахха наада? Итиннэ маннык диэн хаамай үчүгэй оттон этии баар эп. Күннээҕинэн диэн буолбакка, оҕо нэдиэлэтээҥи бюджеттаах буолуохтаах. Нэдиэлэҕэ бу баччакый хумманы хас эрэ мөһөөҕү эн бу күннээҕи олоххор туттарыгар хаччы диэн тыыран биэрэн кэбиһэбит. Уонна буоллаҕына төрөппүт оттон күн аайы хонтуруоллаа да хонтуруоллаа буолара сыыһа, аахтаах, уоттаа да уоттаа диэбит курдук биһиги оҕоҕо... гыннын хаччы. Аха, оннук диэн күн аайы били оҕону хайаабакка Хылаппакка диэбит курдук уже кэпсэтэн кэбиһэр буоллахпыт дии. Нэдиэлэҕэ эн бюджетиҥ баччакый хоккуобай, дьэ бэйэҥ тутун диэн. Уонна дьэ төрөппүттэр биһи туораттан көрөбүт. Дьэ оҕобут бу хаччытын хайдах күҥҥэ үллэрэн туһанарын диэн биһи киниэхэ возможность биэриэхтээхпит. Ол аны бэйэтин халайарга үөрэнэр диэн. Онтон атын күн аайы хонтуруоллуу сырыттахпытына, күн аайы бачча хоккуобайы туттаҕын диэн оҕо уже бэйэтэ толкуйа үчүгэйдик хайдыбат, уже ийэлээх аҕатыттан туох эрэ били этии киирэрин наар кэтэһэр буолар. Если өскөтүн туох эрэ кыракый сыыһа халтыны оҥорбут буоллаҕына, нэдиэлэтээҥи бюджетын өскөтүн биир-икки күнүнэн бараан кэбиспит буоллаҕына, Оттон инники Бэйэтэ билэр бу. Бэйэтэ билэр. Төрөппүттэрин кытта уже кэпсэппиппит нэдиэлэтээҥи хаччыҥ баччакый диэн онтутун бараппыт буоллаҕына оттоол нууччалыы эттэххэ последствиятын диэбит курдук бэйэтэ ханаан инники аныгыскы кэлэр нэдиэлэтигэр уже учуоттаан уже токкуйун хайыннарыахтаах уонна били анализтыырга үөрэниэхтээх оҕо оччоҕуна дьэмэйиитэ киниэнэ хайдар токкуйдуур буолар. Дьэ онотон туох лайфхак диэн аныгы тыл баар дии. Онотон бу уурунууга, копилка оҥостууга диэн кэккэ сүбэлэр бааллар эбит ол туһунан. Аха. Уурунууга холобура ити үгүс төрөппүттэр чиэһин эттэххэ мин бэйэм даҕаны ди икки оҕолоохпун улахан уолум 12 саастаах били копилка диэн барааммыт били туох да ыһыылыга-хоруга суох мээнэ копилка диэбит курдук Оҕо төһөнү хайыырынан чэбээтэ билэрди, үлүбээй диэбит курдук. Оннук дьигинэн буолуохтаах. Сыаллаах буолуохтаах. Ыаллаах уруктаах, хаама сөп. Холобура, оҕоҥ буоллаҕына, арыыччы улахан буоллаҕына, электроннай копилка хаһа баҕара арыйыан сөп. Банковскай били приложениетыгар, онно банк холобура эбии хаччылбат буоллаҕа дии. Били кылгас кылгас баҕа санаа диэн баар буолар. Уонна буоллаҕына били туох эрэ улахан атыылаһааһын буоллаҕына уже мунньар күнэ уже элбээн биэрэр буоллаҕа дии. Ол иһин буоллаҕына эбэһээт хыа хорук туруоруохтаахпыт. Бу оҕо там велосипед ылынар дуу, там телехаҥа телефон ылыныан баҕарар дуу диэн ол хыалынан хоругунан хибээстээн уонна төрөппүт оттон бу баччакый сумманы мунньуоххун баҕарар буоллаххына, ол аата эн нэдиэлэ аайы дуу, ый аайы дуу хас хаччыны угуохтааххыный диэн. Аха, оннук көмөлөһөн биэриэхтээх оҕоҕо. Онон эрэ муҥурдаммакка оҕоҕо буоллаҕына били сүргэтэ көтөҕүллэрин курдук, дисциплината, мотивацията үрдүүрүн курдук, холобура маннык үчүгэй баҕайы лайфхак бар. Нэдиэлэ аайы дуу, эбэтэр ый аайы дуу, оҕо буоллаҕына өскөтүн ол копилкатыгар үчүгэй баайдык тыыппакка, мунньа мунньа сылдьар буоллаҕына төрөппүттэрэ Мин ыйыаха нэдиэлэ аайы эбэтэр ый аайы ити хаччыгар өссө эбэн биэриэм диэн холобура бааҥҥа вклад уктахпытына бырыһыан эбиллэр. Ол курдук хайаан иһиэхтээх. Оннук көмөлөһүөхтээх. Аха. Махтал буолуохтун Анастасия, онуттан бэйэҕэр эмиэ сүрдээх үчүгэй кэрэ күнү баҕарабын. Махтал. Үтү хассарданан хассардаҥ оһоннары салгыыбын. Муус устар 15 күнүттэн Дьокуускай куоракка оҕо уһуйааннарыгар путевкалары биэрэн саҕалыахтара. Билигин куорат уһуйааннара балтара саастарыттан 2389, үстэриттэн үһэ 2317 оҕону ыларга бэлэмнэр. Дьокуускай куорат үөрэҕирии бырабылыанньатын салайааччыта Мария Петрова бэлиэтээбитинэн, өскөтүн үс сыл ыннараа өттүгэр кыра саастаах оҕолорго аналлаах түөрт бөлөх баар буоллаҕына, билигин 117 бөлөх үлэлиир. Хантар буоллахха Госуслуги порталга муус устар маҥнайгы күнүттэн Маҥнайгы кылааска сурутуу саҕаланна, быйылгы үөрэх дьылыгар 5,5 оҕо маҥнайгы кылааска киириэ. Земскэй учуутал программаҕа кыттарга сайаапкалары ылыы муус устар 15 күнүгэр диэри уһаата. Земскэй учуутал программа квалифицированнай учууталлары тыа оскуолаларыгар үлэлэтэргэ туһаайыллар. Кинилэргэ бу оскуолаҕа 5 сыл үлэлииллэр, итиэннэ 2 миллион солкуобай кээмэйдээх үбүнэн толуйун ылаллар. Саҥа үөрэх дьылыгар өрөспүүбүлүкэ ыраах, кытыы сытар нэһилиэктэрин оскуолаларыгар 11 саҥа учуутал үлэлии тиийиэҕэ. Бу күннэргэ Аммаҕа Саха Республикатын национальнай библиотекатын 100 сыллаах үбүлүөйүн көрсө Илин эҥэр библиотечнай тиһигин үлэһиттэригэр икки күннээх семинар тэрилиннэ. Тэрээһин сүрүн сыалынан библиотечнай пуонданы көрүүгэ-харайыыга опыт атастаһыыта буолла. Манна национальнай библиотека представителлэрэ библиотека сүрүн баайын кинигэлэри, хаһыаттары, тыа сирин условиятыгар хайдах быһыылаахтык харайарга сүбэ-ама биэрдилэр, маастар-класс тэрийдилэр. Биһиги ити 2021 сылтан хагалаан бу центральный библиотека филиаллар модельный библиотекаларга бу республиканскай конкурстарыгар кыттан ситиһилэрдээхтэр. Книжный фондаларбыт бу хайдах харыстыырбыт, инникитин хайдах бу бэрийэн, реставрациялаан диэбиккэ үрдээх элбэх итиннэ переплетугар элбэх ирдэбиллэр бааллар. Онно бу национальный библиотека специалистара кэлэннэр бу Илин эҥэрдээҕи библиотекардарга бэйэлэрин опыттарын тастаан, атастаһаннар, үөрэтэннэр үрдээх туһалаах семинар буола турар. Муус устар уон күнүгэр сахаттан маҥнайгы итэтийбит композитор, музыковед, бөдөҥ общественный деятель Марк Жирков төрөөбүтэ 133 сыла. Кини 1892 сыллаахха Бүлүү куоратыгар күн сирин көрбүтэ, онуоха бүгүн саха ырыата, музыкальнай култуурата, фольклора баар буоларыгар, сайдарыгар итиэннэ үрдүк таһымҥа тахсарыгар туох баар билиитин уурбут киэҥ туттар биир дойдулаахтарын Марк Жиркову бүлүүлэр ахтан санаан ааһаллар, махтана, сүгүрүйэ, киэн тутта кини паапатыныгар сибэкки дьөрбөтүн уураллар. Бүлүү улууһугар композитор аатын үйэтитиигэ кини олоҕун, айар үлэтин чинчийиигэ үлэ былааннаахтык барар. Биһиги улууспут дьаһалтатын баһылык Сергей Николаевич Винокуров тэрийиитинэн Маржиков үлэтин, олоҕун үөрэтиигэ, үйэтитиигэ элбэх дьаһаллар ыытыллаллар, элбэх кинигэлэр таҕыстылар. Уоннаттан биһиги Марк Жирков бастакы операларын Сыгый Кырнаасыр уонна Ньургун Боотур народный бырайыак быһыытынан туруордубут, онон киэн туттабыт. Кини саха норуотугар бу музыкаҕа оҥорбут үтүөтэ үйэлэр тухары үөтүйэ турду. Москуба куоракка маҥнайгытын муус устар ыйга саха муодатын күннэрэ ыытыллыа. Манна Саха сирин түөрт бренд буолбут таҥастарын дьон дьүүлүгэр таһаарыахтара. Тэрээһин иитинэн Саха сирин дизайнердара Москуба стилистарын уонна моднай экспертэрин кытары көрсүөхтэрэ. Маны тэҥэ креативнай экэниэмикэ сайдыытыгар туһуламмыт дискуссия ыытыллыа. Маннык тэрээһин өрөспүүбүлүкэ муода эйгэтигэр үлэлиир талааннаах дьону өйүүргэ, сатабылларын сайыннарарга төһүү буолуо. Бу чаастааҕы хонуммут итинник күҥҥүт ситиһиилээх буоллун. Биир идэлээхтэрбитигэр махтанабыт. Бу курдук сахалыы сайҕас тылынан тахсар сонуннары саха көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа ханаалыгар биир бастакынан көрүҥ сэргээҥ. Онтон өскөтүн көтүтэн кэбиспит буоллаххытына, ЯК сүүрбэтүүт итиэннэ НВК онлайн диэн сайтарга уонна Телеграм ханаалга НВК Саха диэн ханаалга киирэн көрүөххүтүн сөп. Өркөн өй уйата буолбут буойун учуутал Степан Кузьмич Макаров аатынан Чурапчы гимназията быйыл 30 сыллаах үбүлүөйүн көрсө араас хабааннаах тэрээһиннэри ыытар. Бу күннэргэ выпускниктар көрсүһүүлэрэ истиҥник тэриллэн ыытылынна, салгыы көрөбүт. Бу күн оҕо саас биһигэ буолбут кыһаларыгар ыраахтан-чугастан дьон тоҕуоруһа муһунна. Гимназияттан кынат анньынан үүнэн-сайдан, идэ ылан үлэһит буолбут араас сыллардаах выпускниктар үөрэнээччилэргэ бэйэлэрин идэлэрин, үлэлэрин суолтатын кэпсээн сырдаттылар. Ол курдук, уруккуну билиҥҥини ситимниир, инникини ыралыыр үөрэммит кыһабыт билиибит биһигэ диэн үөрэнээччилэри араас идэлэргэ туһулуур хайысхалаах интэриэһинэй көрсүһүү тэрилиннэ. Дьоннор көрсүһүүлэр, парад выпускников, учууталларга анаан махтал тыллар, кылаас чаастара ыытылла тураллар. Дьэ, бу 30 сыллаах үбүлүөйбүтүн биһиги күһүн долгуйа тэрээһиннээхтик тэрийиэхпит, онно бука диэн кэлэргитин күүтэбит. Бу сыллар тухары Чурапчы гимназиятын барыта 1073 ыччат бүтэрэн төрөөбүт дойдулартан саҕалаан тас дойдуга тиийэ үлэлии-хамныы сылдьар. Бу күн үөрүүлээх чааһыгар выпускниктар парааттара ытыс тыаһынан доҕуһуоллатан таҕыста. Долгутуулаах чаас итинэн муҥурдаммата. Араас сылларга үлэлээбит күндү учууталлары, эдэр көлүөнэ коллегалары уруйдаан барыларыгар тыыннаах сибэкки дьөрбөтүн туттарыы соһуччу ураты бэлэҕинэн буолла. Ону таһынан гимназия саҥа бырайыага олоххо киирэригэр технопарк тутуутугар көмө оҥордулар. Чурапчытааҕы улуус гимназиятын бастакы выпустара мустан турабыт. Математическай уонна гуманитарнай учууталларбытын күн бүгүҥҥүтүгэр диэри махтанабыт, ахта ахтабыт, саныыбыт. Ол иһин гимназияҕа буолар мероприятияҕа үөрэ-көтө кэлэммит маннык оҕолору эҕэрдэлиибит, учууталларбытын көрсөбүт, онтон биһи дуоһуйабыт. Ахсыс кылааска холобура киирэрбитигэр улахан конкурса ааһаммыт киирбиппит. Уонна тэһин отборнай буоламмыт туу, хайдах туу, хин ураты буоламмыт туу, атын оскуолалартан уонна эбии бу учууталлар биһиэхэ бэйэлэрин билиилэрин биэрэннэр биһиги уостанан оскуола бүтэрэн баран устудьуону ырабытыгар үлэбитигэр, дьону кытары алтыһарбытыгар, кэпсэтэрбитигэр, уоссаан бу билигин кэлэн бу бизнес хайда веди гынарга бартыгар иһин биир туһа Маныаха биир саамай чаҕылхай түгэнинэн ыалдьыттарга анаан учууталлар ураты үҥкүүнү туруорбуттара ытыс тыаһын доҕуһуолугар толорулунна. Салгыы хамаанданан арахсан оонньоон-көрүлээн, сүргэлэрэ көтөҕүллэн ахтылҕаннаах көрсүһүүттэн дуоһуйууну ылан тарҕастылар. Нарьяна Бурцева, Петр Толстоухов, Чурапчы. Икки тыһыынча сыллаахха ийэлэ аҕам тугун Хаһайыстатын да? Ипи болбутум. Э, кине просто чааһынайдарыгар сүбүлээхтэр этэ буода. Аха, чааһынайдарыгар сүбүлээхтэр. Дьэ, хас сүбүлээх ипи боллун? Төрдөн биир. Былырын хүлбэ төрөөбүтэ быйыл отто 18-19 төрүөхтээхти этэҥҥэ буоллаҕына. Этэҥҥэ буоллаҕына. Бүгүн отон билигин хас төрөөн турары? Билигин 12 төрөөн турар. Тух хин доход ылыаҕан, доход ахсыкка. Баар. Ата атна бүтүн буолар ин этен ити э сүүһүлэммэппит иин диэн дьаххан сөпөдө ожи. Ата хин ата почти хатава тыллаан саҥа хаянырым булан. Эрдэ ашы ынах иин диэн өлбөт этим. Бастаан киирди кэлэн баран. Биле тухтар ханча намта ханча. Намта? Э, аха. Онон ынахтар иин мээнэ хаам ханчаттар булай. Этим ынахтар иин. Куттанар этим ынахтар. Оттон билигин хайыыбын ынах ыыбын Ааҕар киһи билиилээх, билиилээх киһи сайдыылаах, инник диэн тураммыт, үгэскэ кубулуйбут айар кинигэ кыһатын саамай сибиэһэй таһаарыыларын кытта билсиэххэйиҥ. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр айар кинигэ кыһатын пиар-менеджерэ Наталья Данилова. Үтүө сырдынан. Үтүө сырдынан. Быйыл Улуу Кыайыы оҥоһун сылын бэлиэтиибит. Оттон анаан араас таһаарыылар, кинигэлэр кэмиттэн кэмигэр тахса тураллар. Атыыга даҕаны, хакааһынан даҕаны уонна бу маннык учууталларга, уһуйааччыларга көмө матырыйаал диэн демонстрационный плакаттар таххыбыттара бу маннык серия буолар үһү. Аны бу Якутия все для победы диэн анаатыбыт. Бу манна хүрбөтүөт плакат киирэр. Иннитигэр ойуулаах, кэннитигэр маннык быһаарыылаах. Бу манна буоллаҕына бу Улуу Кыайыыны уһансыбыт дьоҥҥо кинилэр хорсун быһыыларыгар сүгүрүйэн суруллубут материал буолар. Онно бу маннык эмиэ сыл ахсын тахсар Якутия 2025 календарь знаменательных памятных дат диэн таҕыста. Бу оттон бу иһитиннэрэр көрдөрөр эйгэҕэ үлэлиир, култуура эйгэтигэр үлэлиир дьоҥҥо олус туһалаах халандаар буолар. Онуттан анатабыт биһиги айар точкуруу саайпытыгар акция буола турар. Оҕо кинигэлэригэр хүрбэ быраһыан чэпчэтии, оҕо уонна төрөппүттэргэ аналлаах кинигэлэргэ, ол онно бу маннык бу хабыс саҥатаххабыт да кинигэлэргэ хүрбэ быраһыан чэпчэтии айар точка.ру сайтка киирэҥҥит книга баттыыгыт онно детям и родителям диэн салаа таххыаҕа ол онно отто бу урут таххабыт кинигэлэргэ биохан быраһыаҥҥа диэри чэпчэтии ол халааҕа. Онон бу оҕолорго олус үчүгэй маннык кинигэлэри саха литературатын антологиятын ылыаххытын сөп. Бу эмиэ хабыс саҥа хат бэчээттэнэн кэлбит кинигэ. Бу манна эмиэ хүрбэ быраһыан чэпчэтиилээх энциклопедия истории Якутии. Онон оҕолору кытта дьарыктанарга, бэйэлэрэ да ааҕалларыгар олус интэриэһинэй, тэттиктик суруллубут сүрүн остуоруйа кэрчиктэрин кэпсиир уруһуйдаах. Онтон оҕолорго олус интэриэһинэй, онуттан олус түргэнник бүтэн хаалааччы. Онон бу ayar.ru сайтан киирэҥҥит сүрбэ быраһыан чэпчэтиини туһанаҥҥыт ылан хаалыаххытын сөп. Онуттан маннык остуоруйалар оҕолорго эмиэ бааллар арааһыттан. Уютун үчүгэй Уонна ханатабыт биһиэхэ айар дискон киинэ диэн үлэлиир. А уонна бу маннык олоро остуол оонньуута эмиэ хүрбэ бырыһан чэпчэтиилээх бу сайтан ылыаххытын сөп. Биһиэхэ айар дискон киинэ үлэлиир. Крошов уулусса хүрбөтүөт бу айар сүрүн маҕаһыына буолар. Уонна Покровскайдыы тураак 7 километрын 6 дроп бюджетигэр биһиги куһуна аты ыскылааппыт буолар. Олонно бааллар бу физическэй маҕаһыыннара диэххэ уонна бу айар точка.ру сайтпытыгар эмиэ распродажа диэн салаа баар. Олонно маннык олус тириэһинэй бу ааҕыырга кинигэлэри булуоххутун сөп. Тоҕуһун бырыһыаҥҥа диэри чэпчэтиилээх. Холобура бу Николай Мординов Алдьархай диэн сэһэнин тылбааһа эмиэ киирэ сылдьар. Бу беда диэн нууччалыы. Дьиҥ олохтон суруллубут сэһэн буолар. Онно эмиэ маннык тылбаас баар. Соһуччу бойбут миллионер казахтан сахалыы тылбаастаммыт эмиэ олус интэриэһинэй. Эмиэ дьиҥ олохтон да? Бу диэн этэр кыаҕым суох гынан баран оннук этэ быһыылаах аһаа. Олус интэриэһинэй маннык кинигэлэр классиктарбыт айымньылара эмиэ бу дискон кииҥҥэ бааллар. Онтон маҕаһыыннарга уонна бу айар точка.ру саайка күүтэбит. Туох эмит акция баар дэссе? Мантан саас холура ыһыах буолара чугаһаата. Оттон наһаа чугаһаата кэбистим быһалаах. Кыайыы күнэ, ол иннэ республика күнэ, чугасынан бу үлэ бырааһынньыгайын буолаары турар. Атын чугаһынан өссө Ааптар быраабын күнэ диэн баар кинигэҕэ. Олонно буоллаҕына биһи эмиэ биллэн турар акциялары бэлэмниибит уонна бу суруйааччылары кытта көрсүһүүлэр. Онтон биһиги социальнай ситимнэрбитигэр суруттарын туохтары кытта мастер-класстар буолааччылар, автограф-сессиялар буолааччылар. Ааспыт нэдиэлэҕэ хонуннартан кэпсиир буоллахха, бу нэдиэлэҕэ оҥорууга мастер-класс буолбута. Уонна бу сайын эмиэ тар туһунан кинигэ кэлээри турар диэн онно билбиппит. Уонна бу тары боруобалаан көрбүттэрэ кэлбит дьоннор. Уонна туох хирург сэһэнэ диэн Петр Захаров кинигэтин биһирэмин иккис күнэ буолбут библиотекаҕа. Онон инник туохтары көтүтүмэҥ, суруйааччылары кытта көрсөн хаалыын, кинилэртэн автографта ылын диэн ыҥырабын. Наталья махтал булуохтун бүгүн сарсыарда кэлэн сиһилии билиһиннэрбиккэр кинигэлэри уонна ааҕааччыларгыт элбии турдуннар диэн баҕа санаалаахпыт. Махтал. Сайаҕа сааскы сарсыарда хас биирдии бэйэбитигэр сырдык өҥү киллэрэн, олохпутун, дьаһахпытын киэргэтэ турдун уонна күммүт сылаас сардаҥалара биһиги дьиэ кэргэммитин, чугас дьоммутун-сэргэбитин эмиэ дьоллоотуннар, үөртүннэр диэн баҕа санаалаах саҥа күнү көрсүөххэйиҥ үтүө сарсыарданан. Дьэ, биһиги буоллаҕына эһиэхэ анаан иһитиннэриилээхпит. Дьиэҕитигэр эбэтэр үлэлиир сиргитигэр эбии иккис хос кабинет наада буоллаҕына, Арко мебель компанияттан алюминиевай профильтан перегородка сакаастааҥ. Эбэтэр ыскаап, гардеробнай хос сакаастыаххытын сөп. Арко үлэлээбитэ 18 сыл буолла. Кыра кэм иһигэр бэйэлэрин сыахтарыгар удамыр сыанаҕа перегородканы оҥоруохтара. Ханнык баҕарар улууска ыыталлар социальнай ситимнэргэ Арко мебель ЕКТ диэн аатынан булуоххутун сөп. Түлүпүөннэрэ 8914 294 4 2 33. Дьэ, биһиги буоллаҕына бу түгэҥҥэ наһаа үчүгэй материалда көрүөххэйиҥ, улуустан кэлбит сюжет. Саха иһитин эрэ булбакка, таҥаһын сабын, киэргэлин симэҕин, аныгылыы майгыга сүргүтэн, киэҥ эйгэҕэ тарҕатан, саҥаттан саҥа хайысханы бастыҥнык баһылаан иһэр көмүлүөк компания тэриллибитэ 20 сылынан Таатта улууһугар тахсан дьоро киһини бэлэхтээтэ. Көрүөххэйиҥ. Туой тойугунан туолбут Таатта театрын уораҕайыгар күөсчүт эргиириттэн саҥа айымньы чочуллан тахсар дьикти көстүүтүн сонурҕаан, илии сылаас иминэн алгыстаах иһити айан таһаарар баҕалаахтартан Альбина Павлова уруккуттан үүйэ-хаайа тутар ыра санаатын олоххо киллэрэрдии бэйэтэ тутан-хабан, иэйэн-куойан оҥорордуу анаан-минээн кэлбит. Наар телевизорга маннык ымсыыра көрөр этим. Туох оҥоһуктары оҥороллорун, һэ. Уонна буллаҕына бу маннык биирдэ эмит илиибинэн эрийэн оҥорбут киһи диэн баҕа санаабын, оҕо санаабын толорон бу үөрэнэ кэллим. Харах далыгар туой имиллэн-хомуллан, сылаас ытыс суоһугар иһит буолан сандааран тахсар алыбыгар оҕолуун улаханныын тоҕус уонча киһи куустаран, Идэтийбит күөсчүттэр сүбэлэринэн, ыйан-кэрдэн биэриилэринэн туой иһит эгэлгэ кэрэтин айан, чочуйан таһаардылар. Син уһун айаннаах Игидэй нэһилиэгиттэн алта киһилээх бөлөх эрдэттэн суруттаран, айан тутан, астынан туралларын көрүстүбүт. Молодые профессионалы диэн сыл аайы ыытыллар күрэх буолар, һэ? Бу улууска, республикаҕа онно быйылгыттан хаҕалаабыппыт. Инники бу оҕолору онно кытыннараарыбын мастер-класска кэллибит. Сыһыаннаах оҕолор аҕалаһатаатым хэп именно пластилиннан эрдэттэн били пластилин күрэҕин иин оҥорор этибит онно кыттан миэстэлэһэр иин оҕолор. Чэпчэки оннук оҥорорго. Астыннын да? Айымньыгы көр бастакыгын оҥордун да бу? Көрдөрү камераҕа. Ээ, хере. Аа, чеманы кимиэхэ биэрэбитий? Ийэбэр. Анаан минэн кэллибит уонна үчүгэй баай эбит. Наһаа астынныбыт. Үчүгэй баай. Чуть-чуть чэпчэки уонна үчүгэй. Ну, мен бастакыбын бастакы класска оҕорбутум. Мама подругатыгар куоракка, а потом манна үһүспүн оҕордум. Чэпчэки эбит манна. Бу бэлэм иһиттэрин ким баҕалаах Алампа аатынан оскуола учуутала, туойу кытта үлэҕэ оҕолору уһуйар Николай Прокопьевичка илдьэн анал оһоххо буһартаран иһит үйэлээх буоларын ситиһиэхтэрэ. Дьон бу тэрээһинтэн сүргэтэ көтөҕүллүбүтүн көрөн, чахчы маннык көрсүһүүлэр, алтыһыылар айар эйгэҕэ бэйэни холонуу, үлэҕэ үөрүйэхтээх, бэйэ суолун таба тайанан айар аартыктарын тэлэр, саҥаны киллэрэртэн толлубат, дьону батыһыннарар салайааччылардыын кэпсэтиилэр саҥа санаалары, сонун толкуйдары үөскэтэллэр диэн бэлиэтиибит. Манна олохтоох маастардар даҕаны талааннаах дьоннорто уутуйан үөскээбит дойдулара. Оннуттан биһиги киэн туттар дьоммут эмиэ мантан иитиллэн, уһаарыллан, төрөөн таҕыстахтара. Инньэ гынан Таатта сирэ дойдута биһиэхэ бу көмүлүөккэ үлэлиир дьоҥҥо барытыгар, айар-тутар дьоҥҥо хадары маннык сэниэ, күүс, алгыс биэрэр дойдубут буолар. Дизайнер киһи, уруһуйдуур, айар-тутар киһи биир эрэ хайысханнан барбат, кини барытыгар айан, айан тутуон баҕарар. Инньэ гынан биһиги бэйэбит үлэһиттэрбитигэр эмиэ оннук возможноһы биэрэбит диэххэ наада. Кинилэр айаллар, туталлар, онтукалара олоххо киирдэҕинэ кинилэр өссө күүһүрэллэр буоллаҕа дии. Онон инньэ гынан Сахабыт сиригэр урбаан эйгэтэ сайдыан баҕарабын. Маастардар өрүү биһигитини кынаттыы сылдьаллара олус наадалаах. Ол гынан баран масштабка, улахан производствоҕа тахсар эмиэ наадалаах дии саныыбын. Онуохаттан биһиэхэ государственнай өйөбүл наада, производственнай өйөбүлэ суох киһи хайдах даҕаны сайыннарбат. Бу хайысхаҕа бу ассоциация сделана в Якутии буоламмыт авторский прав, интеллектуальный собственность көмүскэни, харыстаны, товарный знактары регистрациялааһын тематыгар ити ассоциация бытынан үлэлиибит. Коммуникацияҕа, алтыһыыга, тилэх тэпсэн олорон кэпсэтиигэ үчүгэй бай идеялар тахсаллар. Онтон хас биирдии сала бэйэтэ туспа күүстээх. Ол күүһү сомоҕолоотохпутуна биһиэхэ үрдээх үчүгэй брендербыт сайдан үүнэн тахсыахтарын сөп. Инньэ гынан кэпсэтии-псэтии, опыта тастаһыыта олус наада. Көмүлүөктүүн күө-дьаа күнү атааран, кэрэҕэ сыстан, бу күн утары ууммут бэлэҕин сүрэххэ иҥэрэн, Таатта дьоно үөрүүнэн туолла, күлүм күннүү күндээрдэ. Жанна Бурмистрова, Степан Тастыров, Саҥа күн, Таатта. Күндү көрөөччүлэрбит, дьэ бу түгэҥҥэ биһиги устуудьуйабытыгар сарсыардааҥы ыалдьыттарбытын көрсүөххэйиҥ. Ол курдук, Саха телевидениетин ханаалыгар Хоһоон суһума диэн ааттаах сүрдээх үчүгэй барыл тэтимнээхтик үлэлии турар. Ол онно кыттааччылар бэйэлэрин хоһооннорун билиһиннэрэллэр уонна кынат курдук өйөбүл дьонноох сэргэлээх буолаллар. Биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыыллар Марьяна Лазарева-Боотулуунская, бэйиэт уонна бэйиэт кыната Эргис Давыдов. Үтүө сырдына. Бастаан туран эҕэрдэ буолуохтун, ото бу хоһоон суһума диэн сүрдээх улахан таһымнаах барыл буллаҕа дии уонна хас биирдии хоһоонньукка, поэкка күүһүгэр күүс санаатыгар санаа бэр булуохтаах. Дьэ, бастатан туран Марианна кэпсэтиини эйигиттэн саҕалыахха дии. Аан маҥнай эн айар үлэҕин кытта билсиэхпин баҕарабын. Хоһоон суруйар кэмиҥ хаһааҥҥыттан саҕаламмытай? Хайдах этэй? Олох кыракый оҕо эрдэхпиттэн, дьэ ааҕар, суруйар буолуохпуттан туохтуур барытын маннык кылгас-кылгас туохтары остуоруйалары игин суруйааччыкпын игин били кинигэ оҥорор идэлээх буолааччыкпын бэйэм маннык туохтааммын атын альбомҥанан диэбит курдук. Оннук онто өр баҕайы кэмҥэ хаспыттан 18-пар дылы оннук куруук суруйар этим холобура. Онтон кэлин тохтоон хаалбыта, олох киирбэт буолан хаалбыта. Онто бу кэлин 2019 сылтан биирдэ эмиэ төттөрү уһуктан кэлбит. Оччоҕуна оҕо сылдьан баар этэ уонна бу арыы кэнники тахсан кэллэ дии. Кэлин. Ээ, оннортон тугу хуруйан киирэн бардыҥ 19 сыллаах? 19 сыллааххыттан бастакы ол хуруйбутум буоллаҕына дойдум ити төрөөбүт дэриэбинэм Боотулуу туһунан хоһоон этэ. Ол кэнниттэн уонна хуруйан барбытым. Хайаабакка. Хайдах кэлбитэй ол? Хуруйар эбиппин диэн санаа кэлбитэ дуу, эбэтэр дьон-сэргэ кынаттаабыта дуу, наһаа үчүгэй хоһоонноох эбиккин салгыы суруй диэн эбэтэр туох эрэ этитии курдук. Оттон билбэтим эмискэ туохха үлэлии киирбитимэ библиотекаҕа. Ол иһин били үксүн кинигэ уонна били үөрэтэбин иһин буоллаҕа дии ырыта били ырытабын биир дойдулаахтарым үлэлэрин хамнастарын хаһан ону-маны бэлэмниибин игин бу ол олоронмун ол үрдээх даҕаны чахчы чулуу да дьоннордоох эбит мин дойдум дьоно диэн онно анаан уонна бу дойдубар анааммын ити хоһоону суруйбутум отоннук киирэн хаалбыт эмискэ даже видео кытары уһулбутум бэм ааҕалар орбут үчүгэй диэ күн бүгүн хас хоһооннооххунай ааҕан көрбүтүҥ дуу хуох аахпаппына Оттон быһа холоон быһа холоон чын хаалбаҕа хуох үксэ хорохторо кылгас кылгастар ини түөрт онча 5 онча айым болу сүрүннээн ханнык тиэмэлэри таарыйан суруйаҕын Миэнэ буллааны хүрүнэ бу туох туоҕуҥ били күннээҕи кыһал туохтар игин киһи били туга ии туга санаалара санаалара толкуйдара анаарыылара диэ анаар оһаа оннуттан дойду туһуга дойду ити буола турар бу балаһыанньа балаһыанньа таптал туһунан улахан элбэҕи хуруйбаппын холобура оннуктарын хуруйбаппын санаа түһүүтүн эбэтэр наоборот үөрүүнү көтүүнү хоһуйуу курдук хоһуйуу аа киһи бэйэм чувством дип Онтон дьэ бу саха телевидениетин хоһоон суһума диэн барылыгар кыттарга сананныҥ тоҕо? Маны эмискэ баҕайы билэмиэ дьээбэҕэ диэбит курдук туохха Кэнтиктэн төрүттээх поэт Харыйалаах уола диэн баар Николай Васильев. Кини ол бил миэхэ була маннык туох баарын ыыппыта. Онтукам даататын көрбүтүм ровно били бүтэһик күнүбүт туталлара. Ол маннык маннык электроннай почтаҕа хоһооҥҥутун таптал туһунан биир хоһоону ыытыҥ диэн баар эбит. Ону ыытан көрбүт киһи диэн биир хоһоонно оннук хоһоон ыыппытым ону онтон уонча хонугунан тугу аастыҥ, кастины аастыҥ, проекка кытын кыттар буоллуҥ диэн эппиттэрэ. Дьэ хайдах эбитий? Долгуйбутум, үөрбүтүм даҕаны уонна оттон өссө ортотун диэки аккаастанаарыйан гыммытым игин онтон. Оҕо! Ото бээ хайдах эрэ туох баҕайы дьоннор кимнээх кытталларын үрдээх баҕайы олох туохтар поэттар буолуо, таһымнаах поэттар буолуону били бэйэбин ханна эрэ оччо улахан туохпун диэммэппин буоллаачы. Урут элбэхтик үксүлэри кинигэлээҕин суруйааччылар игин холобура поэттар дии ону. Ол иһин буоллаҕына куттаммытым ону Маргарита. Дайар суһум олох поддержкалаан хайдах буолаҕын уже барыта туохтанан турар оннук диэн үчүгэй баайтык олох куттаныма бары үчүгэй баайтык уруйаҕын диэн дэлби билэ ханаабын туохтаах Бөҕөргөппүтэ ийэ. Дьэ, Эргиз Давыдов, эн буолаан оттон бу телевидение эйгэтигэр опыттааххын, оттон эн биһиги холобура алтыспыппыт ыраатта. Онон бу кынат диэн суолтатын быһааран биэриэххэ эрэ холобура бу бырайыакка эн оруолуҥ хайдаҕый? Мин ото кынат диэни учуйда өйдөөбөтө аман бастаан эппиттэрэ. Биле оһуохайга кынаттар бааллар диэ. Эбис тэҥҥэ этэллэрин. Оннук дии санаабытым. Онтон арай били проект хаҕалыныан иннинэ мунньах ыйым буолбута. Онно кэллим. Олох текст баатын биэрдилэр. Бу поэтын хоһооно, бу кынат хоһооно. Тэбистэн хоһооннор размердарынан. Что поэт, что туох Олим били Ханна эрэ Марианна эппитин курдук эмиэ аккаастаныа им курдук ханаалар иҥкирбиттэр онтон эчэ ханна уже бачча бигэргэтиллибитин кэннэ ханна оннук буолуо диэминтэн до конца түһүннүбүт. Үчүгэй баай проект эбит. Отun бэм туохха поэзияҕа сыһыаннаахпын эми урут хоһоон айардым. Олонон көрбүтүм. Онтон буоллаана хайда эрэ гынаммын эмискэ тохтоон хаалбытым. Хуруйбат буолан хаалбытым. Ии киирбэт буолбута. Онтон буоллаана били төһө да хуруйбат имиһин хайыыбын. Дьон хоһооннааҕын. Дьон хоһооннааҕыбын онно эмиэ тигул Марианна эппитин видео устабын, озвучка оҥоробун инде курдук били ин сыһыннаахпын диэххэ. Ээ, Уонна кырдьык бу 19 сыллаах айыах арыллыбыта дии. Оттон баҕар эйиэхэ эмиэ сотору арыллыа дии. Оттон не диэханыбын былырыын холобура кынаттар былырын Мэхээс кыттыбыта хэп. Кини кына түһү быйыл ба бэйэтэ кытынна дии. Бэйэтэ поэт быһыытынан кытта. Баҕар эһиил эмиэ оннук буолан хаалым диэн мин күлэбин. Эһиил эйигин күүтэбит бу поэт быһыытынан. Дьэ онуттан бырайыак уопсайынан киһиэхэ тугу биэрэр эбит эһиги көрөргүтүнэн. Холобура киһи уларыйар эбит дуу, туох эмит маннык тирэх санаата арыый улаатар эбит дуу, эбэтэр таһыма саҥа таһымҥа тахсар эбит дуу, туох диэн санаалаахтык холобура? Вот оруобун этэҕэтити киһи санаата мин холобура бэйэбин билигин нуччалыы эттэххэ уверенный оҕустук уже ити хананнаҕым дии. Бу үчүгэй баҕайы проекка кыттан уонна ити үчүгэй баҕайы суруйар дьону кытта алтыһан, билсиһэн, бу кынаппын даҕаны кыттаары олох доҕордуу буоллубут игин барыта киһиэхэ хаҥаны биэрэр бо. Хаҥа ол көрүүнү да биэрэр. Уонна били дьон атын поэттар ааҕаллар хоһооннорун эмиэ истэн уонна хаамай сүрүнэ диэн туохпут дьүүллүүр сүбэ кинилэр били хоһооннорбутун ырытпыттара ырыталлара ол игин оха ол наһаа оһаамай туһалааҕа ол холобура Хоһоон ааҕыы диэн биир, онтон ити именно ырытыыта ханна поэкка дааны, кынакка дааны хаамай били мотивация буллаа дии. Туһалаах онно. Туох эбит. Олук уурара буолуо диэн. Оннук буоллаа дии. Кэскиллээҕи кэрэһэлиир эппиккэ дылы. Улахан махтал бүгүн хассада кэлэн ыалдьытаабыккытыгар, ситиһиини айар үлэҕитигэр уонна көрсүөхпүт Саха телевидениетигэр. Онтон дьэ көрөөччүлэргэ этии этибит, хоһоон суһума барыллы бу өрөбүлгэ муус устар 13 күнүгэр киэһэ 6 чаас 45 мүнүүтэҕэ көрөөрүҥ онно мин таптыыр бэйиэтим диэн добун түһүлгэ төрүттэниэҕэ. Манан саҥа күн биэриитин түмүктүүбүн. Көсүөххэ диэри этэҥҥэ буолуҥ.